yani vei keda na itukutuku ni bula, na itukutuku eda na rawata kina na vinaka, da na rawata kina na veika kece eda tadrataka meda rawata ena vuku ni veivakasalataki ratou sa mai vakayacora vei keda na tabacakacaka ni ovisa. Roma 6:23. Ni sa isau ni valavala ca na mate, sa isolisoli wale ga ni Kalou na bula tawamudu. Na cava na mate, ra veiwekani? Na mate na cudruvi. Na isau ni noda ivalavala ca na cudruvi. Na isau ni noda ivalavala ca na tauvimate. Na isau ni noda ivalavala ca na bula vesuki. Na isau ni noda ivalavala ca na veidraki ni bula eso eda sega ni namaka ka da sega ni tuvatuvaka kina. Ya na itukutuku eratou mai vakadewataka tiko na tabacakacaka ni ovisa ki na loma ni yavusa vakaturaga oqo na Gole. Keimami vakavinavinaka kina, da vakavinavinaka tiko ena nodratou veinanumi, rawa me mai wasei tiko vei keda na itukutuku vinaka oqo, me rawa ni da lako tani mai kina, me da mai dinata na ka dina ena vuku ni noda bula vakamatavuvale, na bula vakaitokatoka, na bula vakamataqali, vakauasivi na bula ni yavusa vakaturaga sa oqo na Gole. Da vakavinavinaka tiko ki vei iratou na tabacakacaka ni ovisa, dua tale mada kina na noda vakasausau levu ena nodratou mai vakacavara na nodratou itukutuku ena yakavi edaidai. Ni kakua ni guilecava, eratou na tiko tale i ke ena yakavi ni mataka me mai tomani yani kina na itukutuku sa tekivutaki ena yakavi vinaka nikua. Sa da na toso sara yani na ikarua ni tuvatuva ena yakavi nikua. Sa rogo vei keda na itukutuku me baleta na noda bula vakayago. Sa vakarau yani qo na itukutuku me baleta na noda bula vakayalo. Na bula vakayago, na kena icavacava na ibulubulu. Na bula vakayalo ena lako curuma na ibulubulu, e dua tale na bula e nanamaki kina o koya ena vakadeitaki koya me vakadinataka na bula vakayalo. Koya gona keitou sa veikidavaki tiko yani kina ena bogi nikua ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ina vanua vakaturaga o Matanikutu, nodra itikotiko na turaga na Qaranivalu. Vei dela ni yavu tabu keitou cavu baleta ena bogi nikua. Keitou sa veikidavaki tiko yani ena yaca ni noda Turaga ko Jisu Karisito. Na veikidavaki e vagolei ki na yavusa vakaturaga o Nagole ena yakavi edaidai. Vakavinavinakataki ena vuku ni kena soli na veivakadonui. Kena dolavi na loma ni rara oqo, me mai voqataki yani kina na vosa ni Kalou. Vinaka vakalevu na yalo vinaka, vinaka vakalevu na nomudou solia na vanua vinaka oqo, me rawa ni keitou mai kakaburaki yani kina na kena kaburaki tiko na itukutuku vinaka ni matanitu ni Kalou. Qo ga na Revival Fellowship of Fiji, se na domo ni veivakabulai tale. Keitou vakabauta ni o koya sa vakabauta e dodonu me sucu tale. Vakabauta vakacava, ra veiwekani? Kevaka o sa lako tiko e lotu, e a ko sa vakabauta tiko. Kevaka o sa vakaitutu tiko vakalotu, e a iko sa vakabauta tiko. Ke o sa lewena tiko e dua na isoqosoqo lotu, iko sa tiko ena ivakatagedegede ni vakabauta. Ia keitou vunautaka, keitou vakabauta na Revival Fellowship of Fiji, ni o sa tiko ena ivakatagedegede ya, e dodonu mo cavuta tale e dua na cavuikalawa, sa i koya mo sucu vou tale ena wai kei na Yalo Tabu. Joni wase 3 na tikina e 5, vosa o Jisu vei Nikotimo: E dina, e dina, au sa kaya vei iko, Nikotimo. Rogoca, Nikotimo e dua e sa lotu tu, e dua na ivakavuvuli, e dua e tu tu vakalotu. Qai tukuna vua ko Jisu, i Nikotimo, e dodonu mo sucu tale ena wai kei na Yalo Tabu me rawa ni ko curu kina ki na matanitu ni Kalou. E a na ka keitou na vunautaka tiko na bogi nikua. Keitou veikidavaki tiko yani kina, keitou veisureti tiko yani kina na bogi nikua. Vanua cava o rogoca tiko mai kina na biau livaliva ni gusu ni vosavosa oqo, keitou veisureti yani, gole sobu mai ki na loma ni rara oqo, mo mai dabe, mai rogoca mada na domo ni tukuni yalo. Era tukuni yalo kina o ira era sa vakadinadinataka na sucu vou tale oqo e tiko kina na nona veivakabulai na Kalou. Koya gona ena yakavi nikua, ni gole sobu mai, sa oti beka na ivakayakavi, sa oti beka na lotu vakavuvale, sureta na nomu bula, ni gole mai, mo ni mai vakarorogo domo ni tukuni yalo, ni vakarogoca na domo ni sere, qai vakauasivi na vosa ni Kalou ena voqa vei keda ena bogi edaidai. Ni bera ni ratou lagasere tiko na matasere, sa na sureti keda, vanua ga dabe tu kina qori. Bobo mada ga na matamu, meda cabe mada vua na Kalou levu oqo ena dua na masu. Haleluya, haleluya. Lave mai na vakavinavinaka, soqosoqo lotu, da vakavinavinakataka mada na Kalou ena bogi edaidai. Glory Jesus, haleluya, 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 haleluya. Keimami tacake vei kemuni na neimami Kalou. Kalou kaukauwa, na Kalou qaqa, na Kalou sa nomuni ko vuravura, kei na veika kece ga sa sinai kina, a veivanua kei ira era sa tiko kina. Keimami wavu tu e matamuni na luvemuni ena yavusa vakaturaga oqo na Gole, ena yalo e nanamaki, ena yalo e vakavinavinaka ni vaqo na kena irairai. Ko ni veivakarautaki kina na neimami Kalou, ni ko ni a tuvatuvaka ga kina me rawa ni mai voqa ena loma ni yavusa oqo, Turaga, na nomuni vosa, me rawa kina ni ra mai lewena na nomuni matanitu. Sa cabori vei kemuni, Turaga, na ituvatuva sa vakarau me keimami na qarava yani, na domo ni tuku ni yalo, na domo ni sere, vaka kina na nomuni vosa. Sega ni guilecavi o ira era vakarorogo tale ga ena bogi nikua. So beka era lomatarotaro, so beka era tauvimate. Vinaka vakalevu, Tamaqu, ena kaukauwa ni yaca i Jisu, ko ni na cakacaka mana, ko ni na takoso ena dela ni yavusa vakaturaga oqo, me ra vakadinadinataka na cava na kaukauwa ni nomuni Yalo Tabu ni na sovaraki ena dela ni soso oqo ena bogi vinaka nikua. Keimami masu tiko ena vakavinavinaka. Tu saqata na cakacaka ni meca, cakacaka ni tevoro, na yalo ni vakatatao, na yalo ni vakalatilati, ena kaukauwa ni yaca i Jisu, ena rusa laivi vakadua, me na laurai ga, laveti ga na yacamuni ena bogi edaidai. Keimami masu ena yacamuni Jisu, na neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula. Emeni, emeni. Sa da na sureti iratou sara na matasere. Dua vei keda na sere, ni na oti na sere qo, sa da na sureta sara tiko na imatai ni tuku ni yalo, me na mai tuku ni yalo kataki vei keda na cakacaka veivakurabuitaki ni Kalou ki na nona bula. Bula dredre au sotava voli mai. Au biliraki voli e vuravura oqo. E a vaqaqara voli na yaloqu. Kau se sega ni vakacegui rawa. Meu drolidroli vei ena gauna ni rarawa. Joni 3:5 ga na sala ni bula. Sucu tale ko na qai raica rawa. Veivutuni ga ka muri koya ga. Aisea e tukuna na ivakacegu qo. Ra sa bese ga ni rogoca na dina levu qo. Veivutuni ga ka muri koya ga. Ko Jisu ga na nomu idrodro. Meu drolidroli vei ena gauna ni rarawa. Vakavinavinakavakalailai na Turaga ena yakavi vinaka nikua. Taumada, au vakalesuya vua na Kalou na vakavinavinaka ni solia vei au na noqu icegu ni bula kei na kaukauwa, rawa kina vei au meu mai duri tale tu ena dela ni soso oqo e Waitolu, meu mai tukuni yalotaka vei kemuni na loma ni koro vakaturaga oqo na cakacaka mana kei na veika dina sara ga e a sa cakava oti na Kalou ki na noqu bula. Taumada au veikidavaki raraba kau vakabula na loma ni koro vakaturaga oqo vei kemuni na vakarorogo toka mai na nomuni loma ni veivale se na tolo ni gaunisala. Taura na gauna vinaka oqo meu veikidavaki raraba yani ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ni bera ga niu na toso, au na gadreva meu na vakamacalataki au taumada. Mo ni na rawa ni na kilai au toka kei na vanua au cavutu mai kina. O yau na yacaqu ga o Lowata Vukialau, au marama ni Naceva, Cicia mai na yatu Lausara. Au vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ni se bera ni kaciva na mataqu ki na qele, au sa mai duri ena dela ni soso oqo, mai via wasea vei kemuni na loma ni koro oqo na veika dina e vakayacora na Kalou ki na noqu bula. Au e dua na marama, au a dau vakasaqaqara. Au a dau lotu tu mai. Dua na ka na noqu dau cakava vakalevu na cakacaka ni lotu. Au vakavinavinaka kina vakalevu vua na Kalou. Na noqu cakava tu mai na cakacaka ni lotu, au sega ni kila ni sega ni se taucoko tu na noqu bula ena mata ni Kalou. Vakavinavinaka kina vakalevu meu kauta lesu na noqu domo ni tukuni yalo ena neitou loma ni koro sara ga mai Naceva. Koya gona kina au doudou meu mai duri ena dela ni soso oqo baleta o yau e a sotavi au na Kalou mai na neitou loma ni koro sara ga. Oqori na yabaki e dau guiguilecavi dredre ki na noqu bula. Na yabaki 1983, na ika22 ni siga ni vula ko Sepiteba, na siga e dau guiguilecavi dredre ki na noqu bula, na siga e sa mai veisautaka kina na Kalou na noqu bula, mai na bula vakaloloma, mai na bula lolovira, mai na bula ivalavala ca, talaidredre, sega ni vaka na vosa ni Kalou a dau vakayacora tu mai ena dua na gauna balavu. Dina ga niu a sa dau lotu tu. Ia au vakavinavinaka kina vakalevu vua na Kalou ni a qai sotava na noqu vakasaqaqara. Vakavinavinaka kina vakalevu na neitou loma ni koro e a kau sara ga yani kina na itukutuku oqo, me vaka sara ga ni kau tale tu ga mai ki na loma ni koro oqo na itukutuku vinaka oqo, baleta na Kalou e lomana tu na nomuni bula na loma ni koro oqo. Me dua na gauna me ni na veivutuni rawa ni se bera ni toso mai na veisiga ca. Au a vakasinaiti ena Yalo Tabu ena ika22 ni siga ni vula ko Sepiteba, 1983. A sovaraka na Kalou na nona Yalo Tabu ki na noqu bula. Na kena ivakatakilakila vakaivolatabu, au a vosataka na vosa ni veivanua tani, kau a sega tale ga ni talaidredre meu tabonobuci ena wai me buluti vakadua kina na noqu tamata makawa. Au vakavinavinaka kina vakalevu vua na Kalou. E solia vakailoloma na nona Yalo Tabu, e solia sara ga na Kalou. Au vakadinadinataka ni a qai taluva vakamalua vei au e dua na icolacola bibi au a dreketa tu mai na dua na gauna balavu. Na ivalavala ni bula ni veika vakavuravura e sega ni vakalou au a bulataka tu mai. Ena bogi ya e taluva vakadua vei au na icolacola bibi, qai solia tu vei au e dua na vakacegu. E tolu na ka e yaco ki na noqu bula. Na nona sovaraka na Kalou na nona Yalo Tabu. E solia vei au na vakacegu, na marau kei na reki. Qai e vakasulumi au sara ga na Kalou taucoko mai na buredelaqu ka cavaraka ki na qeteqete ni yavaqu. Na kaukauwa e solia na Kalou ki na noqu bula. E sega tale ni dua na kaukauwa e rawa ni solia ko vuravura. Na kaukauwa ga e solia duadua ga na Kalou. E veisautaka sara ga na noqu bula mai na bula vakaloloma au a bula voli mai kina. Bula e ca, bula e sega ni vinaka, e sega ni donu rawa ena mata ni Kalou, ka sega tale ga ni vinaka. Vakavinavinaka kina vakalevu vua na Kalou. Lomana na noqu bula, veisautaka na noqu bula. Sa yaco kina mo mai duri eke, mo mai dau ni tukutuku, mo mai tukuna tiko na itukutuku oqo vei kemuni na vakarorogo tiko mai na bogi nikua. Kevaka e dua o iko se vakasaqaqara tiko na gauna oqo, oqo na kena bogi. Kakua ni lako sivita. Mo lako mai mo mai vakasinaiti na Yalo Tabu, mai vakatovolea mada na vakasinaiti na Yalo Tabu. E ka dina. Baleta e tiko ga na Aisea 28:11, 12. Ena tebe ni gusu kaka kei na vosa ni tani o na vosa kina vei ira na tamata oqo. Koya oqo e kaya kina o koya, oqo na ivakavakacegu. Dou vakacegui ira kina era sa oca, ka ni veivakacegui. Ia na tamata era bese tiko ga ni via rogoca. Wai tolu na bogi nikua mo dou kakua ni bese ni via rogoca. Me dou na via rogoca. Sa kena bogi, sa lekaleka tiko na gauna. Sa vakarau cava na lakolako ena vuravura oqo. Veivutuni rawa ni se dola tu na katuba ni loloma. Au duri e koya meu vakadinadina. Ena siga ena lesu mai kina ko Jisu, ni na sega na nomudou ulubale, me dou na kaya ni dou sa sega ni rogoca na itukutuku oqo. Sa kena bogi oqo e vakarautaka na Kalou na kena draki, na kena gauna. O koya gona au vakavinavinaka kina vakalevu vua na Kalou ni solia vei au na doudou. Meu vosa doudou baleta ni sa tiko vei au na yalo ni doudou, sai koya na nona kaukauwa, sai koya na Yalo Tabu. Au boletaka tu na bogi vinaka nikua. Na vu ni noqu dei, na noqu vu ni tudei. Dina ni sa balavu na ilakolako, sega ni rawarawa. Na bula tawamudu e sega ni rawati vakarawarawa. E ka ga ni vosota meda na qai yacova na bula tawamudu. Ena kena icurucuru keitou sa mai via tukuna rawa vei kemuni ena bogi nikua. Sucu tale ena wai kei na Yalo Tabu, ena qai rawa ni ko curu. Koya gona vei kemuni na vakarorogo tiko mai na bogi vinaka nikua, au sa via tukuna rawa vei kemuni. Ni veivutuni rawa ni se vo tiko na icegu ni bula, ni se bera ni toso mai na veisiga ca. Au na qai vakalesuya vua na Kalou na lagilagi, na cecere, na rokovi, na dokai me nona duadua na bogi nikua, me vosa vakalougatataka na noqu domo ni tukuni yalo, vakalougatataki kemuni tale ga na vakarorogo tiko mai na bogi vinaka nikua. Maciu wase 6 na tikina e 33, dou vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou kei na kena yalododonu. Ena qai soli me kena ikuri vei kemudou na veika kece ga oqo. Na wekaqu, dabe tiko beka i ke dua na turaga e vakasaqaqara tiko, dua beka na marama e vakasaqaqara tiko, dua beka na cauravou, dua na gone yalewa. Bula tiko na bula ni vakasaqaqara. Cumu aqara voli na nomu vakasaqara tiko na vakacegu. Na ivakavakacegu keitou mai kaburaka tiko na bogi nikua. Na ivakavakacegu e tiko ga ena nona Yalo Tabu na Kalou, e dua na icurucuru ki na nona matanitu. Lotu tiko beka, cumu aqara tiko, qaravi lotu tiko, cumu aqara tiko, rogoca na iwali ni nomu leqa, mo mai vakasinaiti ena Yalo Tabu ena bogi edaidai. Sureti iratou na matasere, dua tale mada vei keda na sere na bogi nikua. Oti na sere qo, na rogoca tiko yani na ikarua ni domo ni tukuni yalo, turaga kei na marama. Sega ni noda koro eke, meda na tiko kina ne, e dua sa talei mai kea. Sa vakarautaki tu koya me nodra ga na bula e savasava. vakarau, vakavinavinaka vakalevu na yakavi ni siga vinaka nikua. Ni vakavuataki noqu bula, rawa tale kina mo mai duri ena matamuni na veika taciqu vakayalo ena yakavi ni siga nidaidai, mo mai tukuna tiko ga na vinaka ni Kalou ki na noqu bula. Au vakalesuya tale ga na vakavinavinaka ki na dela ni tepeli, ni soli vei au e dua na gauna mo mai tukuna tiko ga kina na vinaka ni Kalou levu oqo na Yalo Tabu ki na noqu bula ka vaka kina na bula ni noqu matavuvale. Ni bera ga niu na toso yani ki liu, au na gadreva ga meu na vakamacalataki au taumada. Na yacaqu ga ko Susana Mavoa. Au gone, au marama ni Natokalau, mai Cicia, mai Lau. Kau vakawati ga ena koro ko Mabula, ena yanuyanu ga mai Cicia, mai Lau. E ono kece na neirau isolisoli. Ka keitou sa lewena tiko na matalotu vinaka oqo, na Revival Fellowship ena Cicia Centre. Au a mai vakasinaiti ena Yalo Tabu ena ika31 ni Julai ena 2023 ena yabaki sa oti. Kau a kunea kina na vakacegu ki na mata ni yaloqu ka vaka kina na noqu bula ni matavuvale. Au a dau wasei voli vei au ni dodonu na tamata me sucu ena wai kei na Yalo Tabu. Ia au a dau vakawelewele voli ga ni a vesuki au tu, niu a vakaitavi tu ena lotu taumada. Au a qasenivuli ni wilivola ni Siga Tabu. Kau a vakaitavi tale tu ga ko neitou ta ni a qase ni matasiga. Ka vaka me qai dau vesuki au tu. Ia na dina, au sa raica tiko ni dina, ni sa ka dina ni tamata e dodonu me sucu ena wai kei na Yalo Tabu. Sa qai dau vesuki au tu na rai ni tamata. Ena ika31 ni Julai, au a vakamalumalumutaka kina na mata ni yaloqu, kau a gole yani kina ki na ceva, ka laki tabaki au e dua na italatala e vakasinaiti ena Yalo Tabu, kau a vosataka kina e dua na vosa au se bera vakadua ni vulica mai na dua na koronivuli, se koya na dui vosavosa se vosa ni veivanua tani. Kau a sa qai rogoca vakadua, kau vakamalumalumutaka na mata ni yaloqu mo gole sobu yani ki matasawa, kau a laki taromuci kina me vakataucokotaki kina na noqu bula vakayalo. Au dau vakayagataka vakalevu na masumasu ena Yalo Tabu ena noqu loma ni matavuvale vei iratou na luvequ. Ni dua e tauvimate, au dau vakayagataka na masumasu ena Yalo Tabu, au dau kunea kina na vakacegu ni ratou dau bula na luvequ, ka vaka kina vei neitou ta. Ni a tauvi koya e dua na tauvimate levu e voleka sara ga kina ni mate. Au a qai tukuna vei koya ni meu sa na vakayagataka na noqu vakabauta vei koya. Au a tabaki koya ena ligaqu, kau a masulaki koya ena masumasu ni Yalo Tabu. Ka taucoko kina na bula, ka bula mai kina na nona tauvimate. Ka sa vakavuna sara ga me sa veisau ko neitou ta, ka sa tiko tale ga ena loma ni soqosoqo vinaka, lotu vinaka oqo ena yakavi ni siga vinaka nikua. Koya gona kemuni na wekaqu, ni mai tovolea mada mo ni mai vakasinaiti ena Yalo Tabu, ni na kunea kina na vakacegu. Sa i koya na vakacegu ko ni se bera ni sotava, ko ni na qai sotava kevaka ko ni na mai tovolea mada mo ni vakasinaiti ena Yalo Tabu. Koya gona au qai kerea kina na Kalou levu na Yalo Tabu me na qai vakalougatataka na noqu tukuni yalo ka me na vakalougatataki kemuni tale ga. Da vakasausau sara vakalevu ena bogi nikua ena vakarua ni domo ni tukuni yalo. Voqa vei keda ena bogi edaidai. Tauvimate cava tiko qori? Leqa cava e tiko qori? Se na mosi cava e tiko qori? E tiko yani qo na kena iwali. Kena iwali mo mai vakasinaiti mada ga ena Yalo Tabu ni Kalou. Mo papitaisotaki, tabaluvuci ena wai, me rawa ni ko lewena na matanitu ni Kalou. Baleta na matanitu ni Kalou e tu kina na nona veivakarautaki na Kalou. Sega ni ko na kunea na loma ni soqosoqo lotu. Sega ni ko na kunea tale ena dua na vanua. E tiko ga ena nona matanitu na Kalou ena yakavi talei vinaka nikua. Sa na sureti iratou na mataqiriqiri. Dua tale mada vei keda na italetale ni sere, ni da vakarau rogoca yani na ikatolu ni domo ni tukuni yalo ena bogi edaidai. Ra veiwekani, veisureti tiko yani na bogi nikua. Gole mai, e lala levu tu na loma ni rara, mai dabe, mai rogoca mada ga na domo ni tukuni yalo, na domo ni sere, qai vakauasivi na vosa ni Kalou, mo vakayacora kina e dua na digidigi, mo mai lewena na nona matanitu. Vakarorogo yani vei iratou na matasere. Dua mada na vakasausau. vakasoma, sega na noqu inuinui. Na Kalou sotavi au e nona loloma. Ena liga ni Kalou sa dodo mai. E vuqa na sala muria au tarabe kina. Ena noqu vakasaqara voli na dina. Ni dusimaka vei au na rarama sa qai cila. Vakacegu niu kila sa i koya dina. Sa qai rai na mataqu ena sala e rui buto. Na Kalou sotavi au e nona loloma. Ena liga ni Kalou sa dodo mai. E vuqa na sala muria au tarabe kina. Ena noqu vakasaqara voli na dina. Ni dusimaka vei au na rarama sa qai cila. Vakacegu niu kila sa i koya dina. Sa qai rai na mataqu ena sala e rui buto. Na Kalou sotavi au e nona loloma. Ena liga ni Kalou sa dodo mai. Sa qai rai na mataqu ena sala e rui buto. Na Kalou sotavi au e nona loloma. Ena liga ni Kalou sa dodo mai. Ena liga ni Kalou sa dodo mai. Ena liga ni Kalou sa dodo mai. Vakacegu niu kila sa i koya dina. Amen. Praise the Lord. Taumada au taura na gauna vinaka oqo. Kidavaki. Raraba saka tiko yani ki nomudou vanua vakaturaga saka oqo e Waitolu. Au taura tale ga na gauna vinaka oqo. Kidavaki tiko yani na Kau via kidavaki tale tiko ga yani vei kemuni na taciqu vakayalo. ena yakavi vinaka nikua. Se bera niu na toso yani ki liu, na yacaqu Sereana Nakauta, cavutu ga mai na koro o Vunisei, na yasana, na tikina o Naceva, na yasana vakaturaga o Kadavu. Na veikauti keda lesu. Na 2006, 2018, na ika26 ni Okotova. Au kila ni a mai taleva kina na noqu bula na Kalou levu vinaka oqo, ka rawa ni vakamalumalumutaki, kau mai cavuta kina e dua na vosa. Au kila ni keirau a se bera ni bau sucu vata mai me yacova na tiki ni siga koya. Ena bogi vakatatali tiko ga koya au sobu yani, siro yani e bati ni wai meu tabadromuci, me rawa ni vakataucokotaki kina na vosa ni Kalou ki na noqu bula. Era vakadinadinataka vei au na dina ni nona vosa ena Aisea 28:11 kei na 12, Marika 16:16, kei na Joni 3:35. Au kila ni se bera oya, au kila ni a vauci au e dua na ivau ni tauvimate, tauvi au na tauvimate levu, na stroke. Mate kina e dua na yasaqu imatau. Lako yani ki valenibula ena bula ni vasaqaqara, keirau sota kina e dua na sisita ni soqosoqo lotu vinaka oqo. Ni se bera niu curu yani vei vuniwai me kacivi na noqu naba, meu curu yani vei vuniwai, qai wasea vei au e dua na dina na sisita ni soqosoqo lotu vinaka oqo. Ni dodonu na tamata me sucu tale me rawa ni curu ki na nona matanitu. Mai mata ni yaloqu e vatataro, na mata ni yaloqu se na cava e via wasea tiko vei au na sisita oqo. Yacova niu lako mai vale, mai wasea vua na iliuliu ni matavuvale. Keirau vatataro na lomai keirau niu kila ni talatala tu ni dua na isoqosoqo lotu na iliuliu ni matavuvale. Na loma ni rau lomatarotaro, keitou qai sota kina e dua na italatala ni soqosoqo lotu vinaka oqo. Qai vakadeitaka e mata ni yalo i keirau vaveiwatini na dina ni nona vosa ena Joni 3:35. Nona vakatataro o Nikotimo vei Jisu ni dodonu me sucu tale vakarua ena kete i tinana. Qai tukuna, wasea o Jisu me sucu ena wai kei na Yalo Tabu me rawa ni curu ki na matanitu ni Kalou. Qai vakadeitaki keirau na vosa ni Kalou oya ena yakavi ni siga koya. Ka rawa ni keitou vakamalumalumutaka na mata ni yalo i keitou vakamatavuvale. Keitou mai vakasinaiti. Keitou mai tabaki e loma ni neitou matavuvale. Keitou mai vosataka kina e dua na vosa keitou se qai rogoca vakadua. Ena bogi vakatatali tiko ga koya keitou siro sobu yani e bati ni wai na lomaloma ni bogi, 12 na kaloko na bogi ni Siga Vakarauwai. Keitou kau sobu yani i Maritime me keitou laki papitaiso. O yau ena noqu a kau yani ki liu meu papitaiso. Au kila ni levu sara na veivesu e vesuka tu na noqu bula kei na vakanananu ni vaka ni da se tu mai vakatamata e vuravura. Na domo ni noqu kaila, vaka meu rere, niu nanuma na noqu vakanananu ni ratou sa na vakamatei au na italatala ni soqosoqo lotu vinaka oqo. Ratou sa qai vakamamasu vei au na domo ni noqu rere kei na domo ni noqu tagi, noqu kaila tiko. Ratou qai vakamamasu vei au meu vakamalumalumutaka na mata ni yaloqu, meu nunu sobu yani me rawa ni vakataucokotaka kina na vosa ni Kalou ki na noqu bula. Ia na gauna au vakamalumalumutaka kina na mata ni yaloqu meu nunu sobu yani ki wai, na gauna au duru cake mai kina au qai vakila ni vaka e dua na katakata levu sa sova mai boto ni yaloqu i cake me yaco ki na qeteqete ni yavaqu i ra. Au kila na galala mai na gauna koya me yacova mai na yakavi vinaka nikua. Au vakila ni sereki na noqu bula mai na vau ni mate a vesuka na noqu bula na stroke. Ni na raici au na yakavi vinaka nikua, ni na nanuma beka ni raici au tu mai niu bulabula vinaka. O yau ga au kila na noqu bibi ni tauvimate na siga koya, na gauna au duri cake mai kina. Au kila na katakata levu ya e veisereki ki na noqu bula. Au kila ni vakabulai au mai na gauna ko ya me yacova mai na yakavi vinaka nikua. Sa mai lako tiko, keitou mai lako tiko vakamatavuvale. Tou nanuma ni sa la rawarawa na ilakolako, dredre ni bula me lako curumi. Levu na bula ni veitemaki. Au vakavinavinakataka ni sa tiko vei au na Kalou levu na Yalo Tabu. Dau wilika vakalevu na dina ni nona vosa. Keitou dau vagataka vakalevu na masumasu na Yalo Tabu. Solia vei keirau vakaveitini na yalo ni veilomani, ni duavata vei keitou vakamatavuvale, na gauna e via yaco kina na tautauvimate e loma ni matavuvale. Keitou vagataka vakalevu na cava na masumasu na Yalo Tabu e veisereki ki na bula ni matavuvale. Ena yakavi vinaka nikua, au veivakabolei vei kemuni na vanua saka vakaturaga vinaka oqo o Waitolu. Ke tiko beka na dredre loma ni matavuvale, vei kemuni na cauravou, na gone yalewa, tu na veivesu ni vu ni ca se vesuka tu na bula ena yakavi vinaka nikua. Au veisureti mo ni na kauta mai na nomuni leqa ena bogi vinaka nikua. Na vanua keitou mai tiko kina na yakavi vinaka nikua, ena mai sotavi kina na nomu leqa, ena mai sotavi kina na rarawa, na veivesu ni vu ni ca e se lako curuma tu qori na nomu bula. Ena mai sereki ena vanua vinaka oqo ena yakavi vinaka nikua. Kau vakavinavinakataka kina na Kalou levu na Yalo Tabu. Kerea na Kalou levu na Yalo Tabu me na veivakadeitaki tiko ga ena noqu bula ena ilakolako vinaka au sa mai tiko kina ena bogi vinaka nikua. Me na vakalougatataka na noqu domo ni tukuni yalo lekaleka ka vakalougatataki kemuni tale ga. Cakacaka wase 1 na tikina e 8. Dou na qai rawata na kaukauwa ni sa lako mai vei kemudou na Yalo Tabu. Na leqa cava e tiko qori? So beka na gauna o nanuma ni sa sega ni rawa. Sa lako beka i valenibula, sa tukuni mai valenibula ni sa sega ni rawa. Dua na itovo ni bula vakayacora tiko. O viritaka na kena vatu, o se baci lai tomika. O yalayala nikua me sa rauta, ni mataka o se baci vakayacora tale. Ra veiwekani, na cava na vuna e vaka tiko kina ya? Baleta ni yali tiko na kaukauwa. Na kaukauwa e tiko ga ena Yalo Tabu ni Kalou. Eda mai rogoca ni tukuni yalotaki tiko ena bogi nikua. Tauvimate cava e tiko, iko gadreva na kaukauwa ni Yalo Tabu ena bogi nikua. Na kaukauwa oqo ena veisereki, na kaukauwa oqo ena veivakabulai, na kaukauwa oqo ena veisotavi ki na nomu bula ta, na nomu bula na, nomu bula cauravou, nomu bula gone yalewa. Iko gadreva na kaukauwa oqo ena bogi nikua me na veisereki kina, ki na bula ni mataqali, bula ni tokatoka, vaka kina na bula ni yavusa, bula vakavuli, na bula vakaveiwekani. Au veisureti tiko na bogi nikua, mai tovolea mada na kaukauwa oqo ena bogi vinaka edaidai. Da sureta na matasere, dua tale na nodratou sere vei keda. Ni oti ya sa da na qai rogoca tiko na iotioti ni tukuni yalo vei keda. Dua mada na noda vakasausau ni da marautaka tiko na Kalou ena bogi vinaka edaidai. Io, veisureti tiko yani. Kevaka se lomalomarua tiko na vanua cava o duri tiko kina, taubale sobu mai na vanua e voqa tiko yani kina na rorogo oqo ena bogi nikua. Keitou veisureti tiko yani ki na bula. Tou veisureti tiko yani ki na vinaka. Ena vinaka kina na nomu bula, kei na nomu matavuvale. Sega beka na vanua o gole kina. Gole sobu mai, mo mai dabe ka vakadinadinataka na vinaka ni Kalou. Sa voleka mai na gauna ni nona lesu mai na Turaga. Eda na veitataki kei koya mai lomalagi vou. Ena rawa ni ko curu ki kea, ke ko sucu vou tale ena wai kei na Vakatotolo mai na wekaqu. Na gauna e sega ni nomu mo kila. Ni nomu ilakolako mo kila ni sa kilai oti tu. Ena nona tiko ga na lewa ni nomu bula. Au raica tiko na vanua e sa vakamelala mai. Au qai mai vakataroga voli tu. Au qai nanuma ni a tukuna mo sucu vou tale ena wai kei na nona Yalo Tabu. Vakatotolo mai na wekaqu. Na gauna e sega ni nomu mo kila. Ni nomu ilakolako mo kila ni sa kilai oti tu. Ena nona tiko ga na lewa ni nomu bula. Vakatotolo mai na wekaqu. Na gauna e sega ni nomu mo kila. Ni nomu ilakolako mo kila e sa kilai oti tu. Ena nona tiko ga na lewa ni nomu bula. Ena nona tiko ga na lewa ni nomu bula. Ena nona tiko ga na lewa ni nomu bula. Check. Lagilagi na Kalou ena bogi nikua. Vakabula tale tiko ga yani ki na loma ni koro vakaturaga e Waitolu. Dou sa bula maleka. Bula sia, bula re. Vinaka, au yaco tiko mai na mataka lailai nikua. Au qai mai taura rawa tiko ni sa tekivu nikua na veivakalotutaki ena yasayasa oqo. Au uasivi vei kemudou na wekaqu e Waitolu. Au na vakamacalataki au mada, na yacaqu o Jota Meseli, au turaga ni Vatoa, ena yanuyanu Yawa duadua i Viti, na yasana o Ono-i-Lau. Au veiqaravi tiko vakaitalatala ena yasana vakaturaga e Cakaudrove. Ka levu sara tiko na veitosoyaki ena vuku ni kena tukuni tiko ga na dina levu oqo. Au a sinai ena Yalo Tabu ni oti toka e ono tale na yabaki, na 1993. Matai ni gauna au rogoca kina ni tamata e dodonu me sucu ena wai kei na Yalo Tabu. Au a rogoca sara e dua na gauna ni cavu jinja mai Waibau. Dau gole vakalevu tiko i kea na lai cavu jinja, me vaka eda kila tiko ena yasayasa qoi. Levu tiko na gauna ni cavu jinja ena gauna koya. Au rogoca, oti tale vica na yabaki, au sa qai vakadeitaki au ni dodonu meu vakasinaiti ena Yalo Tabu, meu tovolara a cava na sinai na Yalo Tabu. Ia e dua na veitalanoa dredre keirau cakava vata kei koya e wasea tiko vei au na sinai na Yalo Tabu. Baleta au sa bau kila toka niu sa lewe ni lotu taumada. Rau qase ni lotu, rau na noqu itubutubu. Sa oti vinaka sara ga na noqu vakamacala tiko vua, a qai tukuna vei au o koya, tovolara, o na qai kila na kena duidui. A cava na sinai ena Yalo Tabu? Sureti au sara o koya ena dua na veivakalotutaki vaka qoi. Na noqu vakatitiqa, na noqu kila ni sa da lotu tu, sa da bau tiko e lotu ena veisiga tabu, ena veigauna kece ni noda lotu. Qai dua na bolebole e bolei au kina ni dodonu meu sucu vou tale, vakasinaiti ena Yalo Tabu, tabaluvuci ena wai. O na vosataka na vosa tani a kena ivakadinadina. Ia, sa qai o rawata na isolisoli ni vakasinaiti ena Yalo Tabu. Ena vakalekaleka sara, o yau a susu tiko noqu mai Navua kece, vuli tiko i Lomaivuna. Ena iboubou mai na mai qaravi vuli se na mai vuli. Au kalasi dua e Lomaivuna. Na yabaki keitou bau tiko mai kina mai na koro, e a yaco kina na cagilaba o Loti, o Lui Lakeba. Keitou a luvu tale ga kina na makogai. Au se qai yabaki 6. Rogoca tiko na domo ni sere e lagati tiko na bogi nikua, ni sa kila oti tiko na Kalou na noda ilakolako. Keitou bogi rua tiko e wasawasa. Keitou le 15 na lewe ni pasidia ni waqa qo na makogai. Keitou warai kila ni na vakasaqaqara e bau tiko e wasawasa, na waqavuka kei na waqa ni veivueti. E vaqarai tiko yani ko ra luvu vua na Uli Lakeba. E bau tale tiko na mai na koro. Bogi rua na domobula ni wasawasa kei na cavaruru ni cagi. Keitou qalo tiko. Keimami vesu vata tiko ga ena qaloqalo kei na vei kau se na kisi e rawa ni vude, taga niu. Sa rawa tiko kea na bula. E vikotaki na neitou qaloqalo, bau sobu, ki mai cake, dua na tamani wacegu levu, na vaqara cagi e dela ni wasawasa. Oti na ikarua ni siga qoi bau ya na waqavuka. Qoi raici keitou, bau ya dua na waqa vulavula levu. A vueti keitou mai. Keitou qai mai kila tiko i Suva ni vakasaqaqara koya e vakasaqarai tiko na waqa na Uli Lakeba. Au sa na musuka kea na italanoa. Sa mai tiko sara qo ena yasayasa qo ena vo kece. Ko na yasayasa vaka qo e Waibau. Toso tiko na vuli. Sa lai sotavi na Yalo Tabu. Au se cauravou yabaki 19, au sa curu na mataivalu. Levu na gauna au gole tiko na tokalewalewa, ma se warai tiko na sinai na Yalo Tabu. Duatani duadua mai na gauna au a gole kina, kau sa sinai na Yalo Tabu. Na veigauna ni bau ena tokalewalewa e Lepanoni, ni warai tiko na kaukauwa se na vakasinaiti na Yalo Tabu. Keimami bau nova tiko ena drano mai Kalili, voli mai na bia, na Heinekens, vakabatabata tiko ena drano. Warai ni keimami kila ni drano ka qo e dau ua tale tiko ga mai. Na gauna e mate kea, biu tiko kina na Heineken. Sa bau tiko na mateni, sa ua mai na drano. Ra qoi rai ko ira na koi vanua yai. Sa keimami doka ulu tiko na nunu Heineken. Ya na veika e sotava tu na bula. Ka da vakatokai na lotu vaka-Lepanoni. Kaukauwa na neimami dau lai masumasu tiko. A iVola Tabu la da tawa tiko vaka na taga ni uniform. Bau nomu mai Viti. Orait, guilecavi tale tiko na qaravi Kalou. Ia baleta ni vakaraici tiko na kaukauwa, na sinai, na Yalo Tabu. Ka 18 ni siga, 1996, au qai bau tale e dua na iboubou koya, e sa masinai tiko na noqu bula ena Yalo Tabu. Qai rubici keimami e dua na gasaukuro ena loma sara ga ni neimami keba mai Ghana. Era cacavukavuka na lewe ni vanua era tiko i tautuba. E valu vei ko ira ra gone lada. Ko ira na qase era tiko na loma ni vale. E basuki ira na gasaukuro. E cacavukavuka na yagodra. O yau na noqu rai mai vua na neitou underground shelter se na bomb shelter. O qai raica e dua na gone sa via yabaki 4 tiko beka se yabaki 3. O qai raica ni sa cavuka tiko na vuso ni yavana sara e ra. Qai dosi ya, qai vakeveta mai. Noqu dosivaki koya mai meu curumaki koya e loma ni bomb shelter. Qai muri keirau tale mai dua tale na artillery, dua na fragments. Qai cavuka rua na gone koya au keveta tiko ka qai. Cavuka rua e ligaqu, madra wale ga na mataqu. Noqu isala, noqu isulu na life jacket se na fragment jacket. Dra vakadua. Ko era tu lava mai ko era na noqu itokani sotia era tiko loma ni bomb shelter. Era nanuma ni o yau sa kacabote se sa mavoa levu na noqu iwawa. Au tukuna vei ko ira, warai. Ko na gone au keveta mai koya e cavuka rua. Na gauna sa ra vakasilimi au tiko kina ena wai me ra raica se e dua na mavoa, qo ra vakadinadinataki. E warai vakadua ni lauti au na gasaukuro koya. Ia ko na gone lada koya ai, macavuka na nona bula. Ni sa musuki koya rua na fragments ni artillery. Qi mai e sa ma tukuni sara vei iratou na noqu iliuliu. O Seli o koya me vagalalataki na vanua ka qoi. Me kakua ni tiko na vanua ni veiqaravi. Baleta ena tarai koya na revurevu ni veika e yaco. E rawa ni vakaleqa na nona vakasama. E rawa ni vakaleqai kemuni tale ga. Me sa vakasukai na nona dakai. Vakasukai na nona iyaya. O koya me bau vagade tu. O ratou soli vei au na galala meu vagade tu e Jerusalemi. Vatu sara vua na King David's Hotel. Ia na vakavinavinaka ni veika e yaco vei au, su raici sara no ni kaukauwa ni Yalo Tabu e dau ni veimaroroi. Dua na siga au bau sobu mai na Wailing Wall. Sa vakamasumasu tiko. Dui vosavosa. Bau tiko na dui vosavosa, au rai kila. Ma dua na turaga ni Isireli e tu e yasaqu, sa qima na nona masumasu, sa mai waraki au tiko. A rogoca tiko o koya na noqu dui vosavosa. Ma qima na noqu masu, qu bau mai, sa vaka o koya. O koya ko bau sara mai vei kea? Au tukuna sara vua, au gole sara tiko mai Viti. O Viti tiko mai vei kea? Kila, io. O Viti vua na mape, sega sara ga ni laurai. Sa qai tovolea meu vakamacala. E Australia? Io. Niusiladi? Io. Vakalada no vaka ena vualiku, toka ke e dua na yanuyanu lada o Viti. Tukuna o koya, warai, na vu ni noqu tarogi koya qo, au rogoca ni o dui vosavosa tiko. Sa yaco tale ga yani i Viti na sinai na Yalo Tabu? Au tukuna, io. E au e dua vei ira mai sinai na Yalo Tabu ko masumasu. Kila na cava qai tukuna vei au o koya? Tukuna o koya, maroroya na koya. That is the secret. That is the power. That is the entrance to the eternity. Vakalougatataki keda na Kalou ena bogi siga nikua. Mai tovolea ra. Tovolea ra. Turaga na marama, cauravou na goneyalewa. Ena koro vakaturaga oqo o Waitolu. Cavuta tiko na qase mai Savusavu, mai vakatovolea mada ga. Kaya na iVola Tabu, vakatovolea na ka kece ga. Taura matua sara na ka e vinaka. Sa va na tukuni yalo sa voqa vei keda na bogi nikua. Era mai tukuni yalotaka ga na vinaka ni nodra sa mai vakasinaiti ena Yalo Tabu. Na tauvimate e yaco na bula. Na vesuki e yaco na veisereki. E cava tale sa vo me na wasei vei keda na bogi nikua? Cava tale sa vo, vusa vakaturaga sa qo, me na cavuti vei keda, me na wasei vei keda, me rawa kina na nomu iulubale na bogi nikua? Lotu tiko, kevaka se bera tiko na Yalo Tabu, se bera tiko na kaukauwa oqo, dabe tiko vakadua ni vakarau voqa vei keda, vakarau rogo vei keda na vosa ni Kalou, me mai vakota vakadua na va na domo ni tukuni yalo sa rogo vei keda ena bogi nikua. Vakadeitaka na nomu bula, mo na qai vakayacora e dua na digidigi ena bogi nikua, mo mai tovolea ra na cava na vakasinaiti ena Yalo Tabu. Sa na sureti iratou na matasere ena bogi nikua. Dua vei keda na italetale ni sere, ni da vakarau rogoca na vosa bula ni Kalou ena bogi daidai. Na vanua ga o dabe toka kina, bobo ga na matamu, qai waraka, namaka na vosa ni Kalou ena bogi edaidai. Au na sega ni cuva ki na kalou tani, se ki na iyau tale. Sa i Jisu au gadreva. Yacamuni au rokovakandoka. And I will serve no foreign god, nor any other treasures, for you are my heart's desire. The Spirit without measure. Unto your name I will raise my sacrifice. Vakadua tale mada vei keda na kena vakaviti. Au na sega ni cuva. Au na sega ni cuva. Koro vakaturaga e Waitolu. Ki na Kalou. Me kakua tale na kalou tani ena bogi nikua. Kua tale ni dua na kalou me na mai vakalalai. Se ki na iyau tale. Me mai vakatatao ena nomu via rogoca na vosa ni Kalou. Sa i Jisu au gadreva. Dabe namaka. Dabe mo waraka. Ni na vunautaki vei keda na itukutuku ni bula. Ni veisereki ni Yalo Tabu ni Kalou. Da masu keimami vakavinavinaka na neimami Kalou. Nomuni vakarau talevi keimami ena bogi nikua. Sa voqa na domo ni tukuni yalo sa bolei kina na neimami bula. E vakadinadinataki kina ni ko ni se bula, ko ni kaukauwa, sega ni ko ni se bau veisau. Era lomatarotaro kina na lewe ni koro. Mai vakavinavinaka Turaga, ni ko ni sa vakadinadinataki kemuni vei keimami ena bogi nikua, ni ko ni se bera tu ga ni se bau veisau. E veiveisau na draki, e veiveisau na itovo ni bula. Ko ni tudei tu ga na neimami Kalou. E vaka kina na nomuni vosa, vakarau me keimami na rogoca ena bogi nikua, sega tale ga ni se bau veisau. Vinaka vakalevu na yalo vakayadua era nanamaki tiko ena bogi nikua. Ni ko ni na tatara Turaga, ni bula, e gata, e kaukauwa na nomuni vosa, ena vakayaco ka vei ira era sa vakabauta ena bogi edaidai. Na nomuni tamata ena gusumuni vei keimami. Vinaka vakalevu Turaga na ilumu ena drodro me veitarai, me wasei kina vakadodonu vakamatata na nomuni vosa. Keimami masu ena yacamuni Jisu, na iVakabula dina dauloloma e duadua ga. Emeni. Ni bera ni gole cake tiko mai na noda dauvunau, na noda lesoni ga me wiliki rawa vei keda ena bogi nikua. Kune tiko mai na imatai ni Timoci ena kena wase 4, na tikina ga e 8. Matai ni Timoci na kena wase 4, na tikina ga e 8. Vaqo na kena rorogo: Ni sa yaga vakalailai ga na ogaoga vakayago, ia na lotu sa yaga ena ka kece ga, ni sa yalataki kina na ka ni bula oqo kei na ka ni bula tale ga ena muri mai. Kerea vua na Kalou me na vakalougatataka na nona vosa eda rogoca vata tiko ena yakavi edaidai. Da biuta vata na ligada, da vakasausau ni da kidavaka na noda dauvunau, Pastor Seremaia Caqusau, turaga kei na marama. Vinaka vakalevu, Pastor Osea Nakauta. Au kidacala ni sa tucake tu na yakavi nikua na wekaqu qo ga, na wekaqu ga qo mai Kadavu, na noda MC tiko nikua. Au tukuna vua, o lako mai vakacava? Tukuna o koya, biubiu sara tu ga mai koronivuli qo. O koya e qasenivuli liu tiko e dua na koronivuli ga i Tailevu qo. Au vakavinavinaka ni sa mai liutaki keda rawa ena mataka talei ni siga, ena yakavi talei ni siga vinaka nikua. Au vakavinavinaka tale ga ena vuku ni veika sa mai vakayacori nikua, rau sa mai tekivuna o rau na wekada rau tiko qo ka rau matataka tiko mai na tabacakacaka vakaovisa. E dua na vosa rau tauca, e rau mai sema i kawakawa. E mai vakayacori na koro vakaturaga oqo na sema kawakawa. Ena yakavi talei ni siga vinaka nikua, au vakavinavinaka vei kemuni na turaga ni vanua, kemuni na marama, na cauravou, na goneyalewa. Au raica ni levu sara tiko ira na isolisoli ena koro vakaturaga oqo e Waitolu. Da vakavinavinaka vakalevu ni rogo vei keda na vosa ni Kalou meda yaco mai ena bogi daidai. Sa oti na nodratou veiqaravi na ovisa. Ena bogi nikua, keitou na via mai sema i kawakawa wale ga ki vei kemuni na wekai keimami, o ni tiko ena koro vakaturaga oqo, ki na matanitu ni Kalou. Me mai sema na ikawakawa de mai cavuka koso tiko ena bogi daidai. De sa vica na yabaki na vaqa sa qaqara voli mai ena bogi nikua, me sa mai sema na ikawakawa oqo ki na loma ni matanitu ni Kalou. E ulutaga tiko ena bogi talei daidai na nomu lotu me basika sara ki na bula tawamudu. Kevaka o drau rawarawa tiko mai vakaveiwatini ena nomudrau loma ni vale ena bogi nikua, na nomudrau lotu me na basika ki na bula tawamudu. Kevaka o dou vakarorogo tiko mai nikua, se o ni vakarorogo tiko mai nikua ena loma ni matavuvale, na nomuni lotu me na basika ki na bula tawamudu. Au vakaruataka na veisureti, ka sa iotioti tale tiko ga ni veisureti, ke o ni vakarorogo tiko mai na delana qori, se na tutu ni vale, se vei na vanua ni vakarorogo tiko mai kina, ni toso mai. Ni se bera ni rogo vei keda na vosa ni Kalou, me rawa ni basika na nomu lotu, sa i koya ki na matanitu ni Kalou. Dua na taro au na tarogi keda tale tiko ga kina. Sa yaco vei kemuni na Yalo Tabu ni o ni sa vakabauta se segai? Matai ni taro, se matai ni ulutaga tiko nikua, na nomu lotu, na nomudrau lotu, na nomuni lotu, me kua ni mai cava koso, me basika ki na bula tawamudu. Sa gadrevi me vakananumi yani vei keda, sa i koya na matai ni vakanananu ni siga nikua, me kakua ni mai cava koso na nomu lotu. Ni na taro tiko mai na bogi daidai, talatala, e rawa tale ga ni cava koso na noqu lotu? Io, e rawa ni mai cava koso tu. Kevaka da lesu tale ena ivakatekivu, e tekivu na gauna ni veibuli. Sa lako voli mai kina e dua tale ga ko a vakatataotaki keda nikua, e yacana tiko o Lusefa. Ko e vakataotaka tiko na nomu toso cake. Ko e vakataotaka tiko na dredre ni bula vakamatavuvale. A se tekivu tiko mai na ivakatekivu. Ia nikua, me kakua ni mai cava koso. E rawa tale ga ni mai vakacavara koso tu o koya. Taito wase 3 tikina e 5. E tukuna vei keda na vosa ni Kalou, ni sa qai vakabulai keda ko koya, sa sega ena vuku ni cakacaka dodonu eda sa vakayacora. Kena ibalebale, kevaka o cakacaka dodonu voli mai, kevaka o vakayacora tu mai na veika e dina, na veika e vinaka na vanua, e vinaka na cakacaka, e vinaka na nomu bula vakalotu, tukuna vei keda na vosa ni Kalou, sega ni vakabulai keda ko koya. Ena vakabulai iko wale ga ena isilisili ni sucu tale kei na veivakavoui ni Yalo Tabu, me vaka da sa rogoca na tukuni yalo. Va na tukuni yalo sa mai vakayacori tiko nikua. E duri tu qo, au vakadinadinataka na ikatolu ni tukuni yalo. Vei koya na marama yani sa kau yani na bogi ni siga oya. Sa rere vakalevu na yalona. Sa taqaya, sa veiciciyaki. Ni cevaceva tu mai na vanua ni veivanua ni veitabuluvuci ena wai. Na vanua ni papitaisotaki. Na cava e yaco, kemuni na turaga kei na marama? Sa yaco na bula. E vakila na katakata mai na qeteqete ni yavana ki na drauliulu e cake, curuma cake, curuma sobu na katakata. E rawa tale ga ni yaco na bogi siga edaidai. Ulutaga tiko nikua, na nomu lotu me kua ni mai cava koso. Ia e tukuna o Taito, sega ni vakabulai iko na cakacaka vinaka o kitaka tiko qori. Ena vuku ga ni loloma. So vei keda dau cavuqaqataka na loloma. Ni sa lomani ira na kai vuravura vaqo. Na loloma ni Kalou ena Roma 5:5. Sa sega ni madua ena vuku ni nuinui. Ni sa sovaraki ki na yaloda na loloma ni Kalou. Ni sa soli vei iko na Yalo Tabu. Na gauna ga mai soli kina na Yalo Tabu, cava i kea na loloma ni Kalou. O iko sara ga o sa vale ni Kalou. O iko sara ga sa bula vata kei iko na Kalou. Kila ena Vakatekivu, na wase 6 na tikina e 3. E tukuni tiko mai kina ni Yalo Tabu e vakalewe. Na Yalo Tabu e vakalewe. Kena ibalebale ke vakalewe, e tiko na matana, e tiko na gusuna, e tiko na daligana, e tiko na ligana, e tiko na yavana. Qarauna na veika o sarava e matamu. Qarauna na veika o tabaka tiko e ligamu. De o sa vakararawataka tiko beka li na Yalo Tabu? De vuqa na gauna o sa vakararawataka tiko na Yalo Tabu. O koya e vakalewe tale ga. Bogi nikua, keitou via mai vakaraitaka tiko. Kau mai matai tiko ni vunau nikua, meu vakaraitaka ga e rua na bula ni lotu e rau cava koso, qo e kau mai na iVola Tabu. Kena ibalebale mo vakarorogo sara vavinaka. Ni oti oqo mo qai digitaka i vei na vanua o tiko kina. E rua na matalotu na iVola Tabu e rau mai cava koso, e rau nanuma rau na nodrau lotu sa kauti rau tu ki na bula tawamudu. De lakolako, o iko e dua vei rau na vakarorogo tiko na bogi edaidai. Kerea me na wili mada mai na imatai ni matalotu. Sa i koya na Cakacaka na wase 10, ena tikina ga e 1 me yacova na tikina e 6. Sa dua na tamata mai Sisaria ko Konelio na yacana. Nodra turaga na matasotia sa vakayacani vakaItali. Tamata daulotu, sa rerevaka na Kalou ko koya, kei ira kece ga na nona lewe ni vale. A sa dau solia vakalevu na ka ni loloma vei ira na tamata. A sa dau masu vua na Kalou ena veisiga. Sa raica ko koya na raivotu ena ikaciwa ni aua, e dua na agilosi ni Kalou ni sa curu vua, a sa kaya vua, I Konelio. Ia ni sa vakaraica sa rerevaka ka kaya, Sa vakaevei noqu turaga? A sa kaya vua ko koya, A nomu masu kei na nomu ka ni loloma sa lako cake ki na mata ni Kalou mo nanumi kina. Ia mo tala na nomu tamata eso ki Jopa, me lakovi Saimoni, yacana tale ga ko Pita, sa tiko vata ko koya kei Saimoni na matai ni kuli ni manumanu, sa tu e baravi na nona vale, ena tukuna vei iko ko koya na ka e dodonu mo cakava. Dua na turaga mai Sisaria. E lima na ka e vakayacora tu na turaga oqo. Waitolu, au na taro tiko vakadodonu ena bogi daidai. Mai na lima na ka oqo, e vica o vakayacora tiko o iko kei na nomu matavuvale? E tamata turaga, e tamata daulotu. E rerevaka na Kalou o koya na nona matavuvale, kena ibalebale, veisiga, lotu, lotu, lotu. Baleta ni rerevaka li na Kalou. E vakayacora na ka e vinakata na Kalou. Lotu na siga levu, lotu na mataka lailai, lotu na yakavi. Kena iliuliu oqo o Konilio mai Sisaria. E tukuni vaqo, e dau soli ka ni loloma vei ira na tamata kece ga. Au sega ni kila ni ko vakarorogo tiko ena bogi nikua, de o iko e dua vei ira oqo. De o iko, e so na gauna sa sega na ka e vale, mai kerekere e dua, solia. De o iko e dua na turaga, e dua na marama dau soli ka tiko ena bogi nikua. Au sega ni kila vakavinaka na veivuvale ke. E dua ga na ka au kila na bogi daidai, na turaga oqo e turaga dau soli ka mai vu ni yalona. Raica mada nomu dau soli ka ena lotu o iko. De o iko e dua dau soli ka ena lotu. O cakeva na kena cakacaka ni lotu. O vakaduria na kena vale. O vakatabuya na kena siga. O vakatabuya na kena kakana. Qo kena turaga. E tukuni vaqo ni o koya e dau masu vua na Kalou ena veisiga. E kitaka tu o koya siga bogi, siga bogi. Gauna ni dredre. Gauna e vavala kina na bula vakavuvale. Ratou lako tiko mai na ovisa na yakavi nikua me mai sagai me sa rauta na basulawa. Me mai sagai me sema tale mada na ikawakawa. Ia o keitou via mai vakaraitaka tiko na bogi nikua, e dua na turaga oqo sa sema ikawakawa vinaka tu na vanua. Sa sema ikawakawa vinaka tu ena lotu. Sa sema ikawakawa vinaka tu ena vuvale. E turaga sara ga o koya, sega tale ni tawa tamata, tawa cili, se tawa vanua, e kena turaga. Kena ibalebale, sa sema vinaka sara tu ga o koya. Qai raica o koya e dua na agilosi. Raica ena bogi e dua na agilosi ni vosa vua ka kaya, i Konilio, a nomu masu kei na nomu ka ni loloma sa lako cake ki na mata ni Kalou mo nanumi ga kina. E kida cala o Konilio na itukutuku ya. E vaka itukutuku vou. Baleta na cava? Day in, day out. Veisiga, e vakayacora tu ga o koya na ka e vinakata na Kalou. E vakayacora tu ga o koya na ka e vinakata na vanua. E vakayacora tu ga o koya na ka e vinakata na lotu. Tukuni vaqo, na nomu masu kei na nomu ka ni loloma sa lako cake ki na mata ni Kalou mo nanumi kina. Kila na kena vosa vakaperitania? E matata vinaka, tukuna o koya, thy prayers and thy alms have come up for memorial before God. Memorial. Ke o rogoca na vosa ya, o kemuni na isolisoli. Memorial, in memory, memorial, memorial, in memory. O rogoca i vei na vosa na in memory? Qori. Ena ibulubulu, donu vinaka. E boro cava na ibulubulu, sega li ni boro vulavula? E boi vinaka se boi loma na ka tu loma ya? Era dau tukuna mai yasayasa vaka-Ra, sa maradu. E boi ca. Kevaka o vakarorogo tiko mai na bogi nikua, o vakayacora tiko e dua, e rua, tolu, se mani lima, tukuna na vosa ni Kalou, e ka boi ca no ena mata ni Kalou, isa vosota sara. Vosota sara vei kemuni na turaga kei na marama kei na cauravou, na gone yalewa. E wai tolu na bogi nikua, e mai rogo toka na irogo, na itukutuku qo ni tukutuku ni Kalou. Ni vakaraitaka mai na Kalou e sega ni ka boi vinaka. O turaga qo o Konilio e veilecayaki. E tukuna o koya, o yau dau solia vakalevu qo. O yau na noqu matavuvale qo, rawa ni sega ni kana, keitou cakava ga na cakacaka ni lotu. E tukuna o koya, o yau keitou vakayacora ga qo. Tukuna vaqo vei keda na vosa ni Kalou. E ka boi ca no na mata ni Kalou. Vaqo na vosa ni Kalou. Ni sa veilecayaki tu o Konilio, sa qai tukuna vua, kakua ni leqa, tala na tamata eso me lako i Jopa. Jopa, sa i koya na vanua tukuni yalo tiko kina na ikava ni tukuni yalo nikua mai Isireli. Na vanua e bolobololaki tu nikua o Tel Aviv, dua na yasa ni baravi o Jopa. Tala na nomu tamata. E dua ena gole mai me mai tukuna vei iko na ka e dodonu mo kitaka. Kila ni kalougata dina e Waitolu ena bogi daidai. Oqo beka na qaqa ni masu na nodra na nomuni qase. Oqo beka na nomuni qaqa ni masu tu. Baleta me dua na gauna rau vakaitavi vata i ke na liga ni matanitu sa i koya na ovisa, ka mai tiko i ke na lotu vakayalo ka vakaidina. Rau vakaitavi vata sara ga. Me keitou sa na bonata na ka boi ca qo me sa boi vinaka. Tukuna vua, tala na tamata eso ki Jopa me lakovi Saimoni, a yacana tale ga ko Pita. Kila na ka keitou mai vakayacora nikua? Keitou mai Pita ga vei kemuni. Keitou mai domo ni Kalou ga na nomuni but, nomuni soso ena mataka daidai. Keitou na via mai vakayacora ga mo vakayacora iko e dua na digidigi. O digidigi cala o sa na ciri, o digidigi donu o sa na wini ena bogi nikua. Tukuna o Josua, o yau kei na noqu matavuvale, keitou na qaravi Jiova duadua ga. Waitolu. Sa vakarau oqo na nomu digidigi. Tukuni vaqo, sa qai talatala. Sa qai talatala o Konilio. Lewe tolu me ratou lakovi Saimoni Pita. A lai kau mai o Pita. Sa qai tukuna o Pita, io, o yau a dina qori. Mai, mo lako mada i Sisaria. E taura tiko e rua ki na tolu na siga nona lako mai o Pita. E rua ki na tolu na siga nona biuta na vanua ya me lako na vanua tiko kina o Konilio kei na vuvale. Au vakananuma toka na nona gole mai na ikava ni tukuni yalo nikua. E gole sara tiko mai Savusavu. E vodo basi mai se vodo cava mai, qai vodo waqa, qai gole tu mai. Me yaco sara mai na nomuni dela ni soso vakaturaga ena yakavi nikua. E sega ni dua na ka keitou mai cakava, keitou mai Pita wale ga me vakadewataki. Tukuni vaqo na vosa ni Kalou, ni sa raica o Konilio sa lako mai o Pita, e luvata na nona isulu vakaivalu. E luvata na nona itutu vakavanua. Cici sobu yani me lakovi Pita. Vakarau reguca na yava i Pita. Qai keveti koya cake o Pita. Qai tukuna o Pita, sega ni o yau. E dua ga na itukutuku au sa via mai vakalutuma nikua. Na itukutuku qo keitou sa via mai vakalutuma nikua, me bula o Waitolu kei na kena kawatamata. Me oti vakadua na veivakatotogani ni vu ni ca. Me sa mai cavuka vakadua i ke na vakayagataki ni wai ni mate gaga, se na wai ni mate era valuta tiko na ovisa nikua. Keitou kaya, ena mai oti ga ena vosa ni Kalou. Ni bau rau rogoca na ka sa qai yaco ena 44 ni tikina, kerei me na wili mai ki na ika-48 ni tikina. Ni sa tukuna tiko na vosa oqo ko Pita, sa lutu na Yalo Tabu ki vei ira kece era sa rogoca na vosa. Ia ko iratou sa cili ka sa vakabauta, sa lako vata mai kei Pita, eratou sa kurabui ni sa sovaraki na Yalo Tabu ki vei ira tale ga era sa matanitu tani. Ni ratou sa rogoci ira ni ra sa vosataka na vosa ni veivanua tani ka vakarokorokotaka na Kalou. Sa qai kaya ko Pita, sa dua beka na tamata me bureitaka na wai, me kakua ni papitaisotaki o ira na tamata oqo era sa rawata na Yalo Tabu me vakataki keda? A sa qai kaya, me papitaisotaki ena yaca i Jisu Karisito. A ra sa qai masuti koya me tiko mada kei ira ena veisiga eso. Vakarorogo o Kolinio kei na nona vuvale ena bogi ni siga oya. E itukutuku cava sa na kau mai qo vei kedatou? Ia o ratou sa vakayacora tu mai na lima na ka ya. E dua tale na itukutuku vou. Sa mai vakatauca o Pita na bogi ni siga ya. E tukuni vaqo ni sa tukuna tiko na vosa oqo ko Pita, qai lutu na Yalo Tabu. E lutu na Yalo Tabu vei ira kece ga era rogoca na vosa. O ratou mada ga na cili era lako vata mai kei Pita, eratou sa kurabui. Oi, Yalo Tabu sa tu qo. Yalo Tabu sa tu qo. E kilai qo na vakacava? Nikua, kevaka da lakova yani na veimatalotu eso ko ra saga tiko me ra sema i kawakawa tiko qo, vuqa era nanuma na Yalo Tabu e rawa ni o meketa. Vuqa era nanuma na Yalo Tabu ni o rawa ni o cicivaki tutu ni senikau na gone ni lotu. Vuqa era sa kala vata. Era sa roka vata, sa mai vakayacora na butukai, na meke ena vanua ni lotu. Tukuna vaqo na vosa ni Kalou. Ni ra sa rogoci ira ni ra vosataka na vosa ni veivanua tani, ka vakarokorokotaka na Kalou. Ni ra sa rogoci ira, sa duatani. Sa sega ni vaka na veika ra dau vakayacora na neimami qase, tukuna o koya, sa duatani o koya oqo, sa rarama levu sara na Yalo Tabu. E curuma na bula. Me sinai na nomu bula na Yalo Tabu, mo vosataka na vosa ni vanua tani. Talatala, kauta mai vei? Raica na Cakacaka wase e 2 tikina e 4. Eda vakananuma tiko na kena macawa. Sa i koya na macawa ni Penitiko. Na macawa ni veivuyava. Na macawa ni veivakasavasavataki. Eda vakananuma tiko qo. Ia na ka e yaco dina ena siga ni Penitiko, ni sa lutu na Yalo Tabu, era sa vakasinaiti kece ga, era sa tekivu me ra vosataka na vosa ni veivanua tani. Sega li ni o koya oqo na ka tukuna o Joeli na parofita? Ena Cakacaka, ena Joeli wase e 2 tikina e 28. Ia ena yaco na gauna mai muri, kau na sovaraka na yaloqu vei ira na tamata ka. Me mai tiko vakadua na Yalo ni Kalou vei iko, sa i koya mo sinai na Yalo Tabu, kena ivakatakilakila vosataka na vosa ni veivanua tani. Waitolu. E lima na ka e vakayacora tu na turaga qo. Eratou sega ni cakacaka kece. Tovolea o koya na vanua, sega. Tovolea o koya na lotu, sega. Tovolea o koya matanitu, sega. Tovolea o koya na ka tale qo, sega. Sa qai mai yaco ga na Yalo Tabu. Sa qai tekivu me vakarokorokotaki na Kalou. Ena rawa ni o ni vakarokorokotaka vinaka na Kalou, mo ni sinai na Yalo Tabu ni vosataka na vosa ni veivanua tani. Kevaka o tarogi au tiko mai nikua, talatala, na vakacava na vosa ni veivanua tani? Matai ni Korinica wase 14 tikina e 2. Ia ko koya sa vosa ena dua na vosa tani, sa sega ni vosa vei ira na tamata, vua ga na Kalou. Gauna cava o bau vosa kina vua na Kalou? Kevaka o tukuna tiko, o yau masu tu ga vakaWaitolu, Vatailevu. O yau masu tu ga vakaVunidawa. O yau masu tu ga vakaLau. O yau masu tu ga, e qoqona kece tu ga na masu qori, koya o kaya tiko na ivakatekivu, o Lusefa. O qai nanuma iko ni sa rogoci, sega, e rogoci tiko ga mai kea. Mo cavuta na dui vosavosa me kacabote, me rogoca na Kalou, me vakalougatataki keda na Kalou. Me rawa ni vakalougatataka nomu vuvale. Me rawa ni vakalougatataka nomu bula vakacauravou. Me sereki na bula dredre eda dre bula voli mai kina na cauravou, na gone yalewa. Au sega ni kila o vakarorogo tiko mai nikua. Tarai iko tiko beka e dua na icolacola. Tarai iko tiko beka e dua na dredre levu. Lako ga mai. Lako ga mai vei koya na taukei ni dredre me vakabulai na mata ni yalomu. O rogoci keitou tiko na bogi daidai, keitou sega ni mai vunautaka tiko na blessing, se na prosperity, se na increase mo tubu cake. Keitou mai vunautaka tiko ka tukuna tiko mada na noda MC ena bogi nikua na Maciu 6:33. Me liu taumada vei iko na cava? Matanitu ni Kalou kei na nona yalododonu, ena qai soli me kena ikuri na ka kece ga e vakasaqara tu e vuravura me liu tu. O baci masu ni mataka, Turaga, au vinakata qo, au vinakata qo. Vakacava mada me liu na matanitu ni Kalou? Keitou sa via mai semata na ikoakoa qo. Ia, na vu ni leqa tiko qo. Keitou na sega ni rawa ni solia vei iko na Yalo Tabu. O iko sara ga mo na masuta na Kalou qo, baleta na Kalou qo e Kalou yalo. Baleta na Kalou qo e Kalou yalo. E raici iko vinaka nomu dabe tu qo, e kila sara tu ga na itovo ni yalomu. Kena ibalebale, ni ko sa via rogoca na nona vosa, vakamalumalumutaki iko, yaco na veisureti, lako cake mai, mo mai kerea vei talatala, mo sinai ena Yalo Tabu. E tukuna vei keda ena Cakacaka wase 10 ya, lima na ka e vakayacora tu, sega tu na Yalo Tabu. Raici iko mada, de, isa talatala, o keitou sara ga qori. Isa talatala, o yau sara ga qori. E lima na ka e cakava tu koya, sega tu na Yalo Tabu. Me yacova ni vunautaka vakadodonu, sa ratou sinai ena Yalo Tabu ka ratou papitaisotaki ena wai. Kevaka o tukuna iko, sega, o yau cala tiko, o yau dua tale na matalotu tiko kina. Wili tale mada mai na Cakacaka wase 19, de o dabe tiko e kea o iko vakarorogo tiko mai na bogi nikua. Cakacaka wase 19, 1 ki na 6. Ia ni sa tiko mai Korinica ko Apolosa, sa lako ko Paula ki na yasana vakakicolo, ka yaco ki Efeso, a sa kunea eso sa lotu. A sa kaya vei ira, sa yaco vei kemudou na Yalo Tabu ni dou sa vakabauta se segai? A ra sa kaya vua, keitou sa sega mada ni rogoca se sa soli na Yalo Tabu se segai. A sa kaya vei ira ko koya, Dou sa papitaisotaki beka ena cava? A ra sa kaya, Ena papitaiso i Joni. Sa qai kaya ko Paula, E dina ga sa dau veipapitaisotaki ko Joni ena papitaiso ni veivutuni, ka kaya vei ira na tamata me ra vakabauti koya ena muri koya mai, ko koya oqo ko Jisu. Ia ni ra sa rogoca, era sa papitaisotaki ena yaca ni Turaga ko Jisu. Ia ni sa tabaki ira ko Paula ena ligana, sa yaco ki vei ira na Yalo Tabu, a ra sa vosataka na vosa ni veivanua tani, ka dau vakatavuvuli. Praise the Lord. Wai tolu na bogi daidai, karua ni matalotu ya. Matai ni matalotu, lima na ka caka tu. Siga kei na bogi, sega tu na Yalo Tabu me yacova na gauna era sa mai masulaki kina, vakasinaiti ena Yalo Tabu, vosataka na vosa ni veivanua tani, ka papitaisotaki. Karua ni matalotu, o Paula e lako yani ki na colo kei Efeso. Tautauvata sara ga oqo na vanua oqo, Waitolu na colo. Lako yani kunea na lotu sa caka tu. Na veimatalotu sa caka tu, na qiriqiri sa caka tu, na lagasame sa caka tu, na vakatatabu kakana, vakatatabu siga sa caka tu. Dua wale ga na ka e tarogi ira o Paula. Tukuna baleta na cava? Baleta o Paula na nona bisinisi na kaulotu. O Paula e digitaki koya na Kalou, e lumuti koya na Kalou, vakasinaiti koya na Yalo Tabu, e papitaisotaki. A qai digitaki koya na Kalou, kauta na noqu lotu. Sa qai lako yani o Paula ni nona bisinisi na kaulotu. Ko noda MC nikua nona bisinisi na qasenivuli. E kila vinaka tu o koya na cakacaka vakaqasenivuli. E so vei kemuni o rau na rua qo, rau ovisa, kila vinaka tu na cakacaka ni lawa. Ke o mateni mai se o caka tu vakacava, ena kila vinaka tu o rau. O Paula gona, ena nona bisinisi na kaulotu. E lako yani ki na colo kei Efeso, a matalotu sa lako tu. Sa katuvu tu na lagasere, sa ra soli ka tu na tamata. E sega tale ni taroga o koya, oi, o dou vuli mai vei? I vei na nomudou sitivikiti? Matai ni taro a taroga o koya, kau via tarogi iko tiko ena bogi nikua, na vanua o dabe tiko kina. Ena Cakacaka wase 12, wase 19, tikina e 2. Sa yaco vei kemudou na Yalo Tabu ni dou sa vakabauta se segai? Vosa bibi na bogi ni kai. Na bogi nikua taroga kina o Paula na taro ya, sa yaco vei iko na Yalo Tabu se segai? Veilecayaki levu sa caka tu kea, na lotu sa katuvu tu. Na kakana na veisiga tabu sa tiko sara ga i cake, na suka mai na lotu. Na vaisulu vulavula sa levu sara ga. Taroga ga o koya, sa yaco na Yalo Tabu ni dou sa vakabauta se segai? Ia na Yalo Tabu da masuta tu ni veisiga oqo, kena macawa sa lako oqo. Me sagai tiko me lutu mai na Yalo Tabu. Eda dau vakananuma, vakananuma, vakananuma. O Paula e tarogi ira, na cava na kena isau mai vei ira, era kaya, keitou sa sega mada ni rogoca se sa soli na Yalo Tabu se segai. Sa dredre vei Paula na imatai ni taro, lade o koya na ikarua ni taro. A cava na ikarua ni taro? Taroga o koya, dou sa papitaisotaki beka ena cava? Na cava na vu ni nona taro o Paula i kea? Na cava na nona vu ni taroga? Na Yalo Tabu sa sega, lade na wai. E tiko na kena ibalebale, baleta o Jisu sa mai vakadavora oti na sala oqo. Ena Joni 3:5 sa mai tukuna o koya, mo sucu tale ena wai kei na Yalo Tabu, mo rawa ni vakacurumi ki na matanitu ni Kalou. E rawa ni o lewe ni lotu tiko. E rawa ni o taura tiko e dua na itutu vakavanua levu sara. Ia ena mai cava koso. E rawa ni o cakacaka vakamatanitu, ia ena mai cava koso. Tukuna o Jisu vei Nikotimo, wai kei na Yalo Tabu, matanitu ni Kalou. Sa qai taro o koya, a papitaiso i cei? Tukuna o ira, papitaiso i Joni. Vakamacalataka o Paula na cava na papitaiso i Joni. So beka tiko nikua sa ra papitaiso oti mai. Au sega ni kila yabaki cava o papitaiso kina. Ia rogoci au. Tukuni vaqo, sa qai vakamacalataka o Paula na papitaiso. Sa qai tukuna o Paula, e dina ga sa dau veipapitaiso o Joni ena papitaiso ni veivutuni. Repentance. Au sega ni kila ke o sa papitaiso oti o iko, a yabaki cava o papitaiso. Qo sa 2024. Au taro lesu mada, mai na gauna o papitaiso ki na 2024, sega ni levu na ulunivanua o lako curuma mai? Sega ni levu na ka dredre o dau kania voli ga na wai ni matamu? Sega ni levu na dredre o lako curuma tiko? Rogoca, e tukuna o Paula, e tukuna o Paula, e ya na papitaiso ni veivutuni. Ka qai mai vakamacalataka o Joni e dua tani tale na ka, tukuna o Joni, ka kaya, Dou kua ni mai yaco vei au. E ya na papitaiso Joni na tabuluvuci. Kevaka o tiko nikua o sa tabuluvuci oti, ya na papitaiso ni veivutuni. O Joni tukuna o koya, kua ni mai yaco i ke, tukuna o koya, e dua ena muri au mai, o koya e levu cake vei au, e dredre vei au meu tasereka na nona ivava, ena papitaisotaki kemudou ena Yalo Tabu kei na bukawaqa. Wai tolu ena bogi daidai. Taro tiko. Papitaiso i cei qori? Kevaka o tukuna vei au, mataqali vata ga au lako curu mai au na vakaturuturuturu. Au se vaqara tiko mada ga au mai na Veiyalayalati Vou ki na Veiyalayalati Makawa. I vei e tiko kina na vakaturuturuturu? Au kila tiko ga ni tiko e dua na papitaiso a cakava o Joni vei Jisu, sa i koya nona tabuluvuci mai na Joritani. Oqo me matata vinaka na itukutuku qo e wai tolu ena bogi nikua. Baleta na cava? Me qai cabe kina ibe ni veiqaravi nikua. Me sa kakua tale ni dua na ka e vo me keitou tukuna vei kemuni. Me keitou sa mai cava vinaka edaidai. E tukuna o Joni, keu sa papitaisotaki mai ya, a tataunaka o Joni, kua ni mai yaco vei au na tamata. Nikua tamata sa tara e valenilotu tu, ena papitaiso ga ena wai. Vaqo na kena rorogo, ia ni ra sa rogoca, a ra sa papitaisotaki. O ira kece na papitaiso tu ya, na gauna era qai rogoca kina na itukutuku vou, Joni, Paula, o yau meu papitaiso tale. Vaqo na vosa ni Kalou, ia ni sa qai tabaki ira ko Paula e ligana, sa qai yaco vei ira na Yalo Tabu, a ra sa vosataka na vosa ni vanua tani, ka dau vakatavuvuli. Sega li ni vosa ni veivanua tani qo e yaco na siga ni Penitiko, na Cakacaka wase 2, na siga ni Penitiko. Sega li ni vosa ni veivanua tani qo a tukuna mai o Joeli, na Joeli wase 2, tikina e 28. A via vakaraitaka tiko vaqo o Joeli, ni kakua mada ni lai lotu. Ni kakua mada ni tara valenilotu. Ni waraka me lako yani na yaloqu, sa i koya na Yalo Tabu. Mai vosa kina o Jisu, vakarau me tatau o Jisu. Me sa gole vei iratou, me sa gole vei Tamana. Liga imatau ni Tamana qai tukuna, dou na rawata na kaukauwa ni sa lako mai vei kemudou na Yalo Tabu. Sa qai rawa vei kemudou mo dou tukuni au. Jutia, Samaria, me yacova na iyalayala kei vuravura. Wai tolu na bogi daidai. Vakananumi kedatou tale ena vuku ni noda iulutaga na bogi nikua. Na nomu lotu sa i koya me basika kina na bula tawamudu. Au vakabauta e rua na matalotu ya. Katolu ni matalotu koya ga e vunautaki tiko nikua. Sa i koya na Joni 3:5, sa i koya mo sucu vou tale ena wai kei na Yalo Tabu. Me rawa ni o vakacurumi ki na matanitu ni Kalou. Kila na gauna o sa curu kina na mata ni Kalou, na nomu leqa e nona leqa na Kalou oqo. So vei keda nikua sa mai vakaosoosotaka tu na nona leqa na Kalou me nomu leqa, kua. Nomu leqa o iko, kauti iko mai vei Jisu. Noqu leqa iko, kauti iko mai vua na Kalou. Na Kalou sa kila tu na veika kece me baleti iko. Koya gona keitou mai ki vakamamasu tiko ena bogi ni siga nikua. Ka keitou vunautaka tiko ga na itukutuku vinaka ni matanitu ni Kalou, sa i koya mo ni sucu tale ena wai kei na Yalo Tabu. Sa via mai tinia ena bogi talei ni siga vinaka nikua. Mo na vakayacora e dua na digidigi. Mo na vakayacora e dua na digidigi ni mai cava na nodrau vunau na ovisa ena bogi nikua. Ni keitou mai vakacavara ena bogi daidai. Wai tolu. Vanua o dabe tiko kina, vakayacora e dua na digidigi. Tukuni vei keda na dredre ni bula. Na veika eda lako curuma tu nikua. Dua wale ga na kena iwali. Dua wale ga na kena sala. Sucu vou tale ena wai kei na Yalo Tabu. E rawarawa sara oya, sega ni dredre. O iko ga o na rawa ni vakadredretaki iko tiko. Ke o rogoca na vosa ni Kalou, vakamalumalumutaka na yalomu. Ni Kalou oqo ena Joni 4:24, a yalo na Kalou. O ira era sa lotu vua, e dodonu me ra lotu vakayalo vakaidina. Me vakayalo ka vakaidina na nomu qaravi Kalou. Au sega ni gadreva na nomu ilavo. Keitou sega ni mai gadreva na itutu vakavanua cava o dabeca tiko. Keitou vinakata ga mo cabe mai ena siga nikua, na bogi daidai, me mai luvati vakadua na dredre o colata voli mai na vica sagavulu na yabaki. Me mai taluva vakadua. Me mai biu vakadua i ke na veika dredre o ni lako curuma voli mai. Oya na domo ni vosa ni Kalou vei keda na bogi daidai. Na kena tukuni yalo sa mai rogo ena bogi talei ni siga vinaka nikua. Mo sa mai vakayacora o iko e dua na digidigi. Digidigi donu ko sa na wini, digidigi cala ko sa na ciri. Vakalougatataki keda na Kalou. Kaya tiko na noda dauvunau, me kakua ni cava koso na nomu lotu, me yaco ki na bula tawamudu. Dua tale na kena ivakavakadewa da rawa ni kaya nikua, me kakua na lotu vakavo. Emeni. Na gauna e tatau kina o Jisu ena Marika 16:15, 16, e tukuna o koya, dou lako yani ki vuravura taucoko, vakalotutaki ira, ka vunautaka na itukutuku vinaka vei ira na tamata kece ga. Tikina e 16, saravi au mai, e tukuna o Jisu, o koya sa vakabauta, kena imatai. Kena ikarua, me papitaisotaki. Kena ikatolu, sa na qai rawa na bula. Emeni. Na lotu vakavo oqo, ra veiwekani, sa cava tu ga ena vakabauta. Se bera ni o cavuikalawa mo papitaisotaki. Baleta ni o papitaisotaki, sa na qai rawa na bula. Ra veiwekani, turaga kei na marama, na digidigi e nomu ena bogi nikua. Sa na rauta tiko ga na vakabauta qori. Se o gadreva mo na cavuta tale e dua na cavuikalawa mo papitaisotaki. Maciu wase 3, na tikina e 11. Kaya o Joni, o yau veipapitaisotaki ena wai. Matai ni papitaiso ya. E dua e muri tiko mai qo, e levu cake vei keirau. Na nona ivava na sega ni rawa ni kauta. O koya na qai mai papitaisotaki kemudou ena Yalo Tabu kei na bukawaqa, na ikarua ni papitaiso. Kena ibalebale, ra veiwekani, na domo ni tukuni yalo, na vosa ni Kalou e voqa tiko na bogi nikua, sa dodonu mo sa vakabauta na bogi nikua. Ia ena sega ni dodonu mo cava tu ga e kea, mo na cavuta na bogi nikua na ikarua ni cavuikalawa, sa dodonu mo na mai papitaisotaki ena wai kei na Yalo Tabu me rawa kina na bula. Emeni. Sa veisureti tu kina ena bogi nikua. Na taro oqo, ra veiwekani, sa na rauta tiko ga na vanua o toka kina qori, ena vakabauta sa toka kina qori. Se o na gadreva mo na cavuikalawa tale mo papitaisotaki, baleta ni oti ya sa na qai tiko, sa na qai rawa na nomu bula. Dua beka na turaga, dua beka na marama, dua na cauravou, dua na goneyalewa, vakarorogo tiko na bogi nikua, o sureta na nomu bula. Kevaka ko gadreva na kaukauwa oqo, na kaukauwa ni Yalo Tabu, mo rawa ni o cavuikalawa ki na ikarua ni cavuikalawa, sa dola vei keda na vanua ni veimasulaki. Au sureta na nomu bula, cavuikalawa mai na bogi nikua. Eda sa rogoca oti na domo ni tukuni yalo. Au kila ni sa bolei keda na domo ni tukuni yalo. Veitauvimate lelevu e rawati ga na nodra vakadonuya me ra mai vakasinaiti ena Yalo Tabu. Kerei keda na qase ni lotu, da cavuikalawa sobu mai, eda mai waraki ira na veiwekani. Ra vakayacora e dua na digidigi ena bogi edaidai. Rogoca na nomu bula e tiko qo. Sa rogoca na vosa ni Kalou. Dodonu mo na vakayacora kina e dua na ka. Mo vakabauta na vosa ni Kalou. Vakabauta na vosa ni Kalou. Papitaisotaki, Marika 16:16. Ena rawa kina na bula. Qai tukuna o Jisu, ena cudruvi ga ko koya sa sega ni vakabauta. Kena ibalebale, ra veiwekani, keitou veisureti tiko yani ena loma ni koro vakaturaga oqo e Waitolu ena bogi nikua. Da rogoca tiko na noda ivunau ena bogi edaidai, na Cakacaka wase 19. Yaco yani ki na colo kei Korinica o Paula. Era sa lotu rawa tiko o ira mai Efeso. Na taro ga e taroga vei ira ko Paula. Sa yaco beka vei kemudou na Yalo Tabu ni dou sa qai vakabauta se sega? Ra veiwekani, turaga kei na marama, cauravou, na goneyalewa. Veisureti tiko ena bogi nikua, kakua ni madua. Cava ikalawa cake mai ena bogi edaidai? Kevaka ko gadreva na kaukauwa oqo ena bogi edaidai, vakadeitaka. Aleluya. Tokaruataka tiko na veisureti ena bogi nikua, vanua cava beka o vakarorogo tiko mai kina. Keda na qase ni lotu, kila eso era dabe tiko loma ni hall. Kevaka eso era sa gagadre kina, era tiko loma ni hall, sa rawa ni dau veimasulaki ga mai keri. Ko tiko loma ni hall, sa rawa ni dau veimasulaki ga yani ena loma ni hall qori. Keda na qase ni lotu, rawa ni da na cowiri yani. Kevaka era madua ni ra cabe mai, vanua ga era dabe toka kina, rawa ni ra masulaki kina. Ia keitou veisureti tiko na bogi nikua. Vakayacora mada na digidigi qo. Josua wase 24, na tikina e 15. Tarogi ira na Isireli o Josua. Dou digitaka mada nikua se na Kalou cava mo dou na qarava. Kena imatai ni digidigi qo. Nodra Kalou o ira na nomudou qase mai na tai kadua ni Joritani. Karua ni digidigi qo. Se na nodra Kalou na Amoraiti. Ena nodra vanua dou sa tiko kina qo. Qai kaya o Josua, o yau kei na noqu matavuvale, keitou na qaravi Jiova duadua ga. Kevaka o gadreva mo qarava vakayalo ka vakaidina na Kalou oqo, ra veiwekani, cava ikalawa mai, iko gadreva na Yalo Tabu ni Kalou. Na Yalo Tabu ni Kalou oqo na nona veiyalayalati vou na Kalou ki na nomu bula. Ko gadreva mo lotu vakayalo ka vakaidina. Iko na gadreva na Yalo Tabu, na vu ni ka dina. Sa sega beka na ka dina? Sa sega beka na dina na loma ni vuvale? Sa sivia na veilasutaki loma ni vuvale ena bula vakaveiwatini. Eda sa dui cakava vuni, eda cakava lo na veika eda cakava tiko, meda veilasutaki tiko kina vakaveiwatini. Rogoca veiwatini ena bogi nikua. Au sureta tiko yani na nomudrau bula. Kemudrau gadreva na vu ni ka dina ena bogi edaidai. Kakua ni madua, gole mai. Iko na gadreva na vu ni ka dina ena bogi nikua. Vu ni ka dina na maroroi na vuvale. Na vu ni ka dina sa i koya na Yalo Tabu ni Kalou. Na vu ni ka dina oqo ena maroroya na yavusa. Na vu ni ka dina oqo ena maroroya na mataqali. Na vu ni ka dina ena maroroya na itokatoka. Na vu ni ka dina oqo na Yalo Tabu ni Kalou. Ena maroroya na bula vakaveiwatini. Ena maroroya na bula vakaveitamani, vakaveitinani, vakaveitacini, vakaveiganeni. Ena maroroya na bula vakaveiwekani. Sa cavuka, sa bolei tiko beka na bula vakaveiwekani. Iko gadreva na kaukauwa oqo ena bogi nikua. Au sureta na nomu bula. Cavuikalawa mai, kakua ni madua. Kakua ni madua ra veiwekani. Cavuikalawa mai na bogi nikua. Sa rawa ni o lotu tiko. Qori na vakabauta o sa tiko kina na wekaqu. Na iotioti ni nona ivakasala o Jisu qo. Kevaka o sa vakabauta, e tiko tale e dua tale na cavuikalawa mo na cavuikalawa kina. Ya na vuna keitou veisureti tiko yani kina ena bogi nikua. Mai, toso mai ra veiwekani. Cauravou, goneyalewa. E dua na ka o cakava tiko ka sa sega ni rawa tiko ni biuta. Sa vinakata tiko mo biuta. Sa sega tiko ga ni rawa. Roma wase 7. Kaya vei keda na iVola Tabu, na ka kau cakava tiko au sa sega ni vinakata. Ia na ka kau vinakata meu kitaka, au sa sega ni kitaka rawa. Baleta na cava, ra veiwekani? Na kaukauwa au sa sega ni kunea. Ke o gadreva mo masulaki, cavuikalawa mai ki na veibolabola era tu qo, ki na tent vulavula, se na tent karakarawa, se ki na vanua era toka kina qo na idabedabe. Rawa ni ra gole mai kina, era wawa tu yani kina na qase ni lotu, mo mai masulaki kina na bogi nikua. Kevaka ko gadreva, rogoca na veiwekani, digidigi donu ena bogi edaidai. Kakua ni madua. Kakua ni lomalomarua. Vakadeitaka na nomu digidigi ena bogi nikua. Cavuikalawa mai, mo mai tovolea na cava na vakasinaiti ena Yalo Tabu. Meu sureti tale tu ga vei keda na isoqosoqo lotu eda gadreva meda masulaki. Kakua ni madua, gole cake mai. Mai vakavoui tale na nomu bula ena bogi nikua. Katolu ni veisureti vei keda e loma ni koro vakaturaga qo o Waitolu ena bogi nikua. Rogoca, e kauwaitaka tiko yani na nomu bula na Kalou. Dua beka na iliuliu ni matavuvale vakarorogo tiko na bogi nikua. Ia o raica ni sa lutu sobu tiko vakamalua na ivakarau ni bula ni veilomani e loma ni matavuvale. Ko na sega ni rawata mo walia ena nomu vuku vakatamata, ena nomu kaukauwa vakatama. Keitou sureta tiko na nomu bula. Cavuikalawa mai na bogi edaidai, mai tovolea mada na kaukauwa ni Yalo Tabu. Na kaukauwa oqo na gadreva mo na kauta yani ki na nomu vuvale, me rawa ni na vakalesui na vuvale ki na bula ni veilomani dina vakamatavuvale. Dua beka na veiwatini vakarorogo tiko na bogi nikua. Sa luluqa mai na nomudrau bula ni veilomani vakaveiwatini. Rogoca, e kauwaitaka tiko yani na nomudrau bula na Kalou. Sa vakayacori tu beka eso na itovo e sega ni dodonu me vakayacori ena bula ni veiwekani vakaveiwatini. Au sureta tiko yani na nomudrau bula. Rogoca, e kaci tiko na Kalou ni kauwaitaki kemudrau. Kemudrau na gadreva na kaukauwa oqo ena bogi nikua. Qo na ikatolu ni veisureti e vakayacori tiko yani ena loma ni koro vakaturaga oqo. Mai tovolea mada. Drau na veiwatini, drau gole mai. Drau mai tovolea mada na kaukauwa oqo. Drau na vakaukauwataki kina me rawa ni vakalesui na vinaka, vakalesui na veilomani, vakalesui na bula e vuavuai ki na nomudrau bula vakaveiwatini. Dua beka na cauravou e vakarorogo tiko na bogi nikua. Sa biliraki tu ga na nomu bula ena vuku ni draki ni bula vakayacora tu. Rogoca, e kauwaitaki iko tiko yani na Kalou ena bogi edaidai. Cavuikalawa mai, mo mai tovolea mada. Na cava na kaukauwa oqo? Na kaukauwa oqo ni na sobuta na nomu bula, ko na sotava na vakacegu ko vaqara tiko oqori. Rairai ko vaqara tiko na vakacegu ena wainimate ni veivakamatenitaki. Rairai o vaqara tiko na vakacegu ena nomu vakacakava na veitovo lolovira ni bula eso era sa dusia kina na nomu bula na veiwekani. Kalou e kauwaitaki iko tiko yani, cauravou, ena bogi nikua. Kakua ni madua, cavuikalawa mai. Mo mai tovolea mada na ivakavakacegu. Dau vakacegui ira kina era sa oca. Qo na vakacegu dina ko vaqara tiko, cauravou. Let your spirit fill this place. Dua beka na gone yalewa e vakarorogo tiko na bogi nikua. Sa lomalomarua tiko qori. Sa via cavuikalawa tiko mai. Qai maduataki ira tiko na wekamu ni ra sarasara tu. Rogoca gone yalewa. Na nomu duri ena mata ni Kalou o iko ga. Sega ni ra saumi taro kina o ira na wekamu. Iko sotava tiko na dredre gone yalewa. Loma ni vuvale. Vanua ni cakacaka. Cavuikalawa mai na bogi nikua gone yalewa, mai tovolea mada na ivakavakacegu oqo. Ko na qai tukuni yalotaka ga na vinaka ni nomu mai vakasinaiti ena kaukauwa ni Yalo Tabu. Vakalesui kina na nomu bula dina vakagone yalewa. Mo marautaka kina na Kalou ena bogi nidai. Sa vakarau tinia na noqu veisureti na bogi nikua. Qo sa iotioti ni kaci. Vanua cava o vakarorogo tiko kina na bogi nidai? Duri tu beka mai na vanua buto. Maduataka tu beka na nomu isulu, kakua ni madua cauravou, lako mai. E dredre ga me yaco vei iko na kaukauwa ni Kalou, sa i koya na nona Yalo Tabu. So beka era vakarorogo tu na bati ni gaunisala. So beka era vakarorogo tu na nodra loma ni vale. Otioti ni kaci e sa lako tiko yani qo. Vakakusakusa mai na wekaqu. Ni Kalou e kauwaitaka tiko yani na nomu bula. Ya na vuna e vakabalavutaka tiko kina na nona veikacivi kei na nona veisureti baleta mo mai sotava na bula. Mo mai sotava na ka dina. Mo na rawata kina na nona vakacegu. Dua tale beka na turaga. Dua tale beka na marama. Dua tale na gone yalewa, cauravou. Dua tale beka na isolisoli. E gadreva na kaukauwa oqo ena bogi nikua. E vuqa era sa masulaki toka oqo. Era sa mai vakadinadinataka tiko na ka keitou mai vunautaka tiko. Kena vakadinadinataki na Yalo Tabu ni Kalou. Rogoca, kakua ni rogoca wale tu ga. Mo mai vakadinadinataka sara ga ena bogi edaidai. Come, Holy Spirit, fill this place. Sa mai vakacavari vei keda na veikacivi ena bogi nikua. E rua na vei, ni vakacavari tiko vei keda na veikacivi. Sega ni kena ibalebale me sa na cegu na nomu via lako mai. Cavuikalawa tiko ga mai. Cavuikalawa tiko mai. Mo mai tovolea na loloma oqo. Cavuikalawa mai mo mai vakatovolea mada. Kaya na qase mai Savusavu, mai tovolea ra. Ko na vakadinadinataka na digidigi donu ko sa digidigi kina na bogi nikua. O na sega ni veivutunitaka tale ena bogi edaidai. Ko na qai vakadinadinataka na ka dina o sa mai vakila ena nomu mai vakasinaiti ena Yalo Tabu. Vakatakilakilataki ena nomu cavuta na vosa ni veivanua tani. So vei ira na wekada era sa lako cake tiko mai qo. Sega ni da vakuwai kina o keda eda lomalomarua tiko ena bogi nikua. Solia tale ga e 5 na miniti vei keda ena bogi nikua. Cavuikalawa mai cauravou. Cavuikalawa mai gone yalewa. Kakua ni madua. Cavuikalawa mai ki na nomu bula vinaka. Cavuikalawa mai ki na nomu sereki. Cavuikalawa mai ki na nomu rogorogo vinaka. Cavuikalawa mai ki na nomu vakacegu. Kaya o Aisea qo na ivakavakacegu. Au dau vakacegui ira kina era sa oca. Oqo na ka ni veivakacegui. E lewe vuqa era bese tu ga ni rogoca. Vei keda eda sa rogoca, ko na gadreva na ivakavakacegu oqo ena bogi nikua. Sa vo vei keda e 4 na miniti ena kaci e vakayacori tiko yani qo. Kakua ni madua. Toso mai. Ni mai tovolea na cava e vunautaki tiko na bogi nikua. Na cava e kune yalotaki tiko na bogi nikua. Kakua ni o rogoca tu ga. Me yaco sara ga vei iko mo vakadinadinataka ni ka dina na itukutuku e vunautaki meda mai vakacurumi ki na matanitu ni Kalou. Sa vo vei keda e 3 na miniti. Holy Spirit, I am willing, I am willing to Hallelujah. Glory Jesus. Holy Spirit, move. Yes, Holy Spirit, move. Come and have your way. Joni 14:17. Na Yalo Tabu na vu ni ka dina. Ko era sega ni vakabauta na kai vuravura, ni ra sega ni kilai koya se raici koya. Tukuna o Jisu, ia sai kemudou ga sa kilai koya, ni sa tiko vata kei kemudou ka na curumi kemudou. Ra veiwekani, na Yalo Tabu e vunautaki ena bogi nikua me curumi keda, me rawa ni da vakasinaiti kina ena bogi edaidai. Sa vo vei keda e dua wale sara ga na miniti. Ke o se via gole mai, gole rawa mai, ni se dola tiko yani qo na katuba ni veisureti ena bogi edaidai. Glory Jesus. Hallelujah. Jisu ga na iwali ni leqa. Jisu ga na iwali ni leqa. Wali ni leqa, vu ni va. Ka cegu na. Ni na cava ga na sere qo sa na vakacavari tale tiko ga vei keda na noda soqoni ena bogi nikua. Ena sega ni vakacavari na veimasulaki. Ena dola tiko ga na veimasulaki. Ia sa na vakacavari vei keda na noda lotu ena bogi edaidai. Kece vei koya na nomu leqa, nomu icolacola kece ga. Vanua ga da duri, dabe tiko kina, sa na cuva sobu ga na masu, na tomani tiko ga na veimasulaki. Sega ni sogo na vanua ni veimasulaki. Sa na tini rawa tiko mada ga na noda soqoni ena bogi vinaka nikua. Kevaka o gadreva mo mai masulaki, gole cake mai ena bogi vinaka nikua. Eda sa na cuva mada na masu, lave tiko na vakavinavinaka. Hallelujah, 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 hallelujah. Glory be to God. Hallelujah, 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 hallelujah. Mami sa mai vakacavara tiko na neimami veivakalotutaki ena bogi vinaka nikua, ena imatai ni bogi. Mami vakavinavinakataka tale ga na igu kei na lomasoli, na veivakadonui mai na dela ni soso. Tale ga kina vei iratou na tabacakacaka ni ovisa. Mami sa mai duavata tu kina ena bogi vinaka nikua. Mami vakavinavinaka ena bogi vinaka nikua ni ko ni Raica na Kalou na gaunisala me rawa ni keimami vakacegui kina, rawa ni keimami veivakabulai kina, me rawa ni keimami na yacova sara yani kina na vanua ni sa laki vakarautaka. Ni a kaya ni ko ni na lesu tale mai, ni na mai kauti ira era sa vakabauti kemuni, vakataudeitaka tiko na nodra bula ki na vanua ko ni sa vakarautaka. Vinaka vakalevu ena bogi vinaka nikua. Vakalevu na loma ni koro vinaka oqo. Na vakalevu na kena veiliutaki na Kalou e lomasoli, ena kena mai vakayacori tiko na veivakalotutaki ena bogi nikua kei na bogi ni mataka na Kalou. Ni vakatala lesu na nomuni veivakalougatataki ki na loma ni koro, ka vaka tale ga kina ki na lewe ni koro vakayadudua sara na Kalou. Veika e yaco tiko, na veika e takoso tiko na Kalou. Turaga, ni qai sotavi ira na Kalou. O ira beka era sa tu ena gaunisala, era sa vakayacora tiko na basulawa na Kalou. Sa masu vei kemuni ena bogi vinaka nikua, ni tara na yalodra. Sotava na nodra bula na Kalou me rawa ni ra na veivutuni, me ra saumaki mai ki na loma ni bai ko ni veivakarautaki kina na Kalou. Rawa ni ra veisau me ra tamata vinaka, me rawa tale ga ni ra veivutuni, me ra na dua tale ga. Soli vei ira Turaga na nomuni vosa ni yalayala ko ni veidigitaki kina na Kalou. Rawa ni rawa na bula rawa vakalevu sara na Kalou. Vinaka vakalevu tale ga na bogi vinaka nikua. Vei iratou eratou host tiko, i Vunidawa vata kei Waibau, ena nodratou igu kei na veika eratou solia, eratou biuta vata na Kalou. Ni vakatawa na nodratou dui loloma, ni vakalougatataka na nodratou bula ni veiliutaki na Kalou. Ni vakacegu tiko ena bogi vinaka nikua, vaka tale ga kina na yalo era gagadre tiko ena bogi vinaka nikua. Me rawa tale ga ni ra na sotavi vakataucoko sara na Kalou. Oqo na neimami qaqa ni masu, sa mai cabo tiko vei kemuni ena bogi vinaka nikua. Mai vakalesu tale vei kemuni na lagilagi, e cecere na dokai, me nomuni tiko ga na yaca i Jisu, sa yaco me neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni. Vinaka. Vinaka, tomani tiko ga na veimasulaki. Ni na raica tiko oqo, keitou vunautaka tiko na tamata me papitaisotaki ena Yalo Tabu. E dua na tavuwai tu mai ya. Dua na tavuwai e tiko mai Sanea. Keitou sega ni vunautaka wale tiko ga veivutuni, papitaisotaki, sa